ངོ་བོ་རིན་ཐང་དཀྱིལ་འཁོར་རྒྱ་མཚོའི་ཞབས་ཏོག་བཀའ་དྲིན་མཚུངས་པ་མེད་པ་རྗེ་བཙུན་དཔལ་མགོན་རྩ་བའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམས་ཀྱི་ཞབས་ཀྱི་རྡུལ་དྲི་མ་མེད་པ་ལ། གུས་པས་རབ་ཏུ་བཏུད་དེ་གུས་པས་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་པར་མཛད་དུ་གསོལ། You this afternoon to a public talk by His Holiness Khenpo Jigme Phuntsok. His Holiness was born in 1933 in northeastern Tibet. About 10 years ago, he began actively teaching in Tibet after several decades of decline in the Buddhist teachings there. He is responsible for greatly increasing the spread of Buddhism in that part of Tibet and has brought many tens of thousands of Tibetans and even a few Chinese into the Buddha Dharma during that time. We are extremely fortunate to have him. It was through what was virtually a series of miraculous logistical sequences that had happened, many of which should never have occurred, telephone connections that are still not understood. He managed to get his visa and his permission to leave China, and we are extremely fortunate to have him with us here in Nova Scotia. His addition of his trip to Nova Scotia was very much last minute, so we were a little bit scurrying about, but we are very, very pleased to have him and honored, and I would like to request His Holiness to teach us this afternoon. Thank you. དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ངོ་བོ་རིན་ཐང་དཀྱིལ་འཁོར་རྒྱ་མཚོའི་ཞབས་ཏོག་བཀའ་དྲིན་མཚུངས་པ་མེད་པ་རྗེ་བཙུན་དཔལ་མགོན་རྩ་བའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམས་ཀྱི་ཞབས་ཀྱི་རྡུལ་དྲི་མ་མེད་པ་ལ། གུས་པས་རབ་ཏུ་བཏུད་དེ་གུས་པས་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་པར་མཛད་དུ་གསོལ། གང་གི་ཞལ་བཟང་ལྟ་བས་མི་ངོམས་གེ་སར་འཛུམ་པའི་མདངས་བཀྲ་ཞིང་། ཚངས་པའི་གསོལ་ཟེར་འབྲུག་གསར་བའི་འགྲོ་ཀུན་མི་ཁུབ་བདུད་རྩིར་གྱུར། ཐུགས་རྗེའི་འདབ་མ་ཀུན་ནས་ཤེས་རང་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་ཁོང་ཁྱབ་པ། ཐུབ་དབང་པདྨ་དཀར་པོའི་ཞབས་པད་དེ་རིང་བདག་བློའི་པད་མཚོར་སྐྱོང་། ཨོ་རྒྱན་ཚོགས་གླིང་པདྨའི་སྡོང་པོ་ལ། རྒྱལ་བའི་རྣམ་འཕྲུལ་རང་བྱུང་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ། མཚན་རྫོགས་དཔེ་བྱད་ཡོན་ཏན་ཚོགས་འབར་བ། པདྨ་འབྱུང་གནས་བདག་བློའི་པད་མཚོར་རོལ། ཆོས་ཟབ་ཀློང་དུ་ཆོས་སྐུའི་དགོངས་པ་བརྙེས། འོད་གསལ་དབྱིངས་སུ་ལོངས་སྐུའི་ཞིང་སྣང་གཟིགས། གདུལ་བྱའི་སྣང་ངོར་སྤྲུལ་སྐུའི་འགྲོ་དོན་མཛད། ཀུན་མཁྱེན་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ། རྣ་བའི་སེང་གེ་མཁྱེན་རབ་སྙིང་ལ་ཤར། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་སྨོན་ལམ་རྣམ་པར། རིགས་ཀྱི་རྒྱལ་པོའི་འཕྲིན་ལས་འཛིན་མཛད་པ། འཇམ་དབྱངས་བླ་མའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། གཞོན་ནུའི་སྐུ་ལུས་འཆང་བ་པོ། ཡེ་ཤེས་སྒྲོན་མེས་རབ་ཏུ་བརྒྱན། འཇིག་རྟེན་གཏི་མུག་མུན་སེལ། འཇམ་པའི་དབྱངས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། གང་ཚེ་བདག་གིས་གཞན་ཕན་སེམས་ཀྱིས་སུ། སྙིང་དབུས་པདྨར་བྱོན་ནས་ཁྱོད་དྲན་ནས། ལེགས་བཤད་བདུད་རྩིའི་སྒྲ་དབྱངས་སྤྲོ་བགྱིད་ན། འཇེབས་པར་བདག་གི་ཡིད་ལ་དཔལ་སྩོལ་ཅིག། ད་དེ་དག་ནི་རང་གང་ལ་མོས་པའི་དེ་ནི་ད་ལྷག་པའི་ལྷ་ལ་མཆོད་པར་བརྗོད་པ་སྔོན་དུ་སོང་ནས། Before beginning the teachings, I have just paid homage to my own heart deity. དེ་ནི་གང་བླང་བར་བྱ་བའི་གཏམ་གྱི་གཞི་ནི། གང་བླང་བར་བྱ་བའི་གཏམ་ནི། Now the subject today. དེ་ནི་ད་གཙོ་བོ་ནི་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལུགས་དང་མཐུན་པའི་ད་གཏམ་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཞིག་བགྱིས་པ་ཡིན། Well, I'd like to speak a little bit today about the tradition of Buddhism and the types of practices that are employed in daily life which are in accordance with the Buddhist tradition. Is the mic? ཨ་ཡ། དེས་ན་ནི། ད་ད་རེས་ང་ཅག་ག་ནི་ཧ་ཅང་སྐལ་བ་བཟང་བོར་གྱུར་པ་ཟིག་ཡིན་པར་ཤེས་དགོས་པ་རེད། We should all recognize that we all are experiencing a state of great fortune. དེ་ཡང་སྐལ་བ་ཇི་ལྟར་ཀྱང་བཟང་ན། ད་སྐྱེ་བར་དཀའ་བ་ལྷོ་རྒྱུད་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་སྐྱེ་བ་རེད། The reason for this is, first of all, that we are born in this world of ours called Zambuling. དེ་ནས་འཛམ་བུ་གླིང་དེ་ཡང་ནི་ད་ཤིན་ཏུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་ནི། དཔེར་ན་ད་ཤར་ལུས་འཕགས་པོ་དང་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་དང་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན་ཞེས་པ་ལ་སོགས་པ་མིའི་ཡུལ་གཞན་ཡང་མང་བོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱི་རེད། ད་ནི་དེ་ཚང་མ་ལ་ད་ལོངས་སྤྱོད་དང་བདེ་སྐྱིད་ནི་ཁྱད་པར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་ཀྱང་། ད་དམ་པའི་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐལ་བ་མེད་པའི་ཕྱིར་ན་ནི། ད་དེ་དག་གིས་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པ་ཡིན་པར་ཤེས་དགོས་པ་རེད། And the reason that this world of ours, which is actually the southern continent called Zambuling, Maybe move that a little higher up. The reason that this world of ours called Zambuling, which is the southern continent, is so fully endowed is because if we examine the way that life is carried out in the other continents, to the east, to the west, and to the north, although there is human life on those continents, and there are endowments and there are pleasurable experiences, it is impossible for any of those human beings to meet with the Buddha Dharma or practice the Buddha Dharma. It simply does not exist there. དེ་ནས་ད་འཛམ་བུ་གླིང་འདིར་དེ་ནས་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་པ་དེ་ཡང་ནི་ཧ་ཅང་རྙེད་པར་དཀའ་བ་དང་། རྙེད་པ་དེ་ཡང་ནི་སྐལ་བ་བཟང་བོ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཞིག་ཡིན་པར་ཤེས་དགོས་པ་རེད། So then, in this world of ours, the southern continent, again called Zambuling, it is also very difficult to actually obtain a precious human rebirth, to be reborn as a human being in a situation with all of the endowments and states of freedom. And so if that situation has been obtained, it is considered to be extremely precious and extremely excellent. དེ་ཡང་ནི་གཙོ་བོ་དམྱལ་བ་དང་ཡི་དྭགས་དང་དུད་འགྲོ་ད་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་སོགས་པའི་གནས་སུ་སྐྱེ་བར་གྱུར་ན་ནི། ད་སྡུག་བསྔལ་ཡང་བཟོད་དུ་མེད་པ་དང་ནི། མ་ཚད་པ་ཅན་གྱི་ནི་ད་དམ་པའི་ཆོས་ལ་སྤྱོད་ཁོམ་པའི་ལོང་སྐབས་ཡང་མེད་པའི་ཕྱིར་ན་ཧ་ཅང་ཤིན་ཏུ་ཐ་ཆད་པ་ཞིག་དེ་ཡིན་ནི་རེད། Because if one were actually reborn in the hell realm, the hungry spirit realm, the animal realm, the titan realm, or the deva realm, the suffering that must be endured there is absolutely unbearable. So much so that there is absolutely no opportunity to practice the Dharma. དེས་ན་ནི་ད་ལྷ་ཡི་ཡུལ་ཞེས་བྱ་བ་ཤིན་ཏུ་ངོ་མཚར་བ་དང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཟིག་ཏུ་ཡོད་ནི་རེད། ད་ནི་ད་དེ་ལ་དེ་སྐྱེས་ན་ཡང་ནི་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་རྟག་ཏུ་བག་མེད་པ་འབའ་ཞིག་གི་ཡང་ནི་ད་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་སྐལ་བ་མེད་པའི་ཕྱིར་ན་དེས་ཀྱང་ནི་མི་ལུས་ཐོབ་པ་འདི་ནི་ཕྱོགས་ཙམ་ཡང་དེ་ཉེ་བ་མ་རེད། And even if one is reborn in a god's realm, in the realms of gods, although these are marvelous places, fully endowed with pleasures, and everything is very wondrous, still, because one is so consumed with the pleasure of the experience, then one never has any opportunity to practice Dharma because one is not inclined to do so. And so the spiritual path remains unpracticed. དེ་མ་ཟད་པ་ཅན་གྱི་ནི་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་། དཔེར་ན་སོ་སོར་ཐར་པ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་རྣམ་པ་གསུམ་བཤད་དོ་ནི་རེད། ད་དེ་ཚང་མ་ཟིག་ཏུ་ནི་མི་ལུས་འདི་ལུས་རྟེན་འདིའི་སྟེང་གི་ནི་བསྒྲུབ་ན་ཡང་ནི་འགྲུབ་པ་འགྲུབ་པའི་སྐལ་བའང་ཡོད་པ་རེད། དེ་ལྷ་ལ་སོགས་པ་འགྲོ་བ་གཞན་ལ་ནི་དེ་ལུས་རྟེན་འདིའི་སྟེང་གི་ནི་ལམ་ཆ་ཚང་ཟིག་སྒྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། འགྲུབ་པའི་སྐལ་བ་ཡང་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དེ་བྱས་ན་ཡང་མི་ལུས་དེ་རྙེད་པར་དཀའ་བ་རེད། In that Lord Buddha Shakyamuni presented the three categories of teachings in this world, the teachings on the Pratimoksha, the Bodhisattva, and the mantra, in those three categories or vehicles. Anyone who has a precious human rebirth, who is able to connect with these teachings, has the opportunity to accomplish them in their entirety, if they so desire. But if someone is reborn as a god, in the gods' realms, for instance, they would not have the opportunity to practice any of these teachings. It's not something that would occur for them. And so, therefore, more than rebirth as a god, a human rebirth is absolutely sublime, and it's something very difficult to obtain. དེ་ནས་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་རྗེས་འབྲང་ལ་བཅས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནི་ལྷ་བས་ལྷག་པའི་ལུས་ཟེར་གྱི་རང་བ་ནི་ད་ཆེད་དུ་བསྔགས་བརྗོད་མཛད་ས་དེ་ཡང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་རེད། ད་ལྟ་རང་རེ་རྣམས་ལ་འདི་ཐོབ་ཡོད་པ་དེ་ལ་ཡང་དགའ་སྤྲོ་ཁྱད་པར་ཅན་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། And so it is always considered by those who follow the Buddha, the followers of the Buddha's teachings, that the human rebirth is something that is more sublime than even birth as a god. And in context of that, the precious human rebirth, with its freedoms and endowments, is the most difficult rebirth to obtain. And once it is obtained, then we should always feel a sense of true joy and gratitude. དེ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་འབྱུང་བ་དེ་ཡང་ཤིན་ཏུ་རྙེད་པར་དཀའ་བ་ཞིག་ཏུ་ཡིན་ནི་རེད། In addition to that, it is very, very rare to be born at a time when the Buddha has come into this world. དེ་ཡང་ནི་ད་ཇི་ལྟར་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པའི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ནི་སྐལ་བ་བཟང་བོ་ཞེས་བྱ་བ་རེད། སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་མ་བྱོན་པའི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ནི་མུན་པའི་སྐལ་བ་ཞེས་བྱ་བ་རེད། A period of time, which is a time that the Buddha has come into the world, is called a fortunate aeon. And that fortunate aeon is termed such because it refers to a time that the Buddha was present in the world, that his presence is known. Whereas a time when his presence is unknown in the world is called a dark aeon. དེས་ན་ནི་ད་མུན་པའི་བསྐལ་པ་ཟེར་གྱི་དེ་ནི་ཡང་ནས་ཡང་དུ་གྲངས་མང་བོ་ཞིག་ཏུ་འབྱུང་བ་རེད། དེ་ནས་སྒྲོན་མེའི་བསྐལ་པའམ་ད་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པའི་བསྐལ་པ་བཟང་བོ་དེ་ནི་ད་རེ་འགའ་རེ་འགའ་ཙམ་ཞིག་མ་གཏོགས་མི་འབྱུང་གི་ཧ་ཅང་དཀོན་མོ་ཞིག་ཏུ་ཡིན་ནི་རེད། As for these two aeons of time, the dark aeons are very abundant. There are multitudes of them in terms of time. But the light aeons, the time when the Buddha comes and the lamp of the Buddha's presence is in this world, these are only sort of interspersed in between an abundance of dark periods of time. And so therefore, it is also considered to be rare. དེ་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པ་དེ་དེ་ལྟ་བུ་རྙེད་པར་དཀའ་བ་ཞིག་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་ནི། ད་འགྲོ་བ་རྣམས་ནི་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དམ་པའི་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་སྐལ་བ་བཟང་བོའི་མཐུན་རྐྱེན་འཛོམས་པའི་དུས་ཚོད་དེ་ཧ་ཅང་དཀོན་མོ་ཟིག་ནི་སངས་རྒྱས་མི་བྱོན་ནི་རེད། And this is why it is considered by Buddhists that to be born in a time when the Buddha has come into the world is also very rare and very precious, let alone having the opportunity to connect with his teachings and actually put them into practice. དེ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པར་གྱུར་ཀྱང་ནི། ད་སངས་རྒྱས་དེ་ཆོས་གསུངས། ཆོས་གསུངས་ནས་མི་ཚད་ནི་ད་ཆོས་དེའི་སྣང་བ་དེ་མ་ནུབ་པར་བསྡད་ཡོད་པ་དེ་ཡང་ནི་ཧ་ཅང་གི་ནི་རྙེད་པར་དཀའ་བ་དང་སྐལ་བ་བཟང་བོ་ཞིག་ཡིན་ནི་རེད། So then, assuming we have the great fortune of the Buddha's presence in the world, if the Buddha came and didn't teach the Dharma, then again it might not be as fortunate, but in fact, of course, he did teach the Dharma. Not only that, if the Dharma had already vanished from this world, that would be a certain situation, which it is not. The Dharma is still present in this world. ཡིན་ན་ནི་ད་དེང་ནས་སྐབས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ད་སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་པ་མ་ཚད་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་ཡང་རིམ་པ་གསུམ་ལ་སོགས་པ་ད་མང་བོ་ཞིག་བསྐོར་ནས་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་བསྟན་པ་དེ་ཡང་ནི་ད་གནས་བཞིན་པའི་སྒང་ཡིན་པ་འདི་ནི་ཧ་ཅང་དགའ་སྤྲོ་བྱ་བའི་འོས་སུ་གྱུར་པ་ཞིག་རེད། Not only did the Buddha teach the Dharma, but he turned the wheel of the Dharma teachings on three great occasions. And all of those teachings are still very much present in this world. They remain stable in this world. And so because of the presence of the Buddha's doctrine, and as something that we can connect with, we should understand how rare it is, and we should feel a sense of true joy and gratitude. ནི་ག་དང་གི་ཆིང་འདྲ་ཟེར་གོ་ཐ་གོ་འཛིན་ན་ནི། སངས་རྒྱས་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན་དུས་ཆོས་སུ་བསྟན་པ་ནི་ཡོད་རེད། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གལ་ཏེ་ཆོས་གསུངས་བསྟན་པ་གནས་སུ་ཟིན་ཀྱང་ནི་ད་དེའི་དོན་དེ་མ་ནོར་བར་སྟོན་པའི་ད་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཞིག་དང་འཕྲད་དགོས་ནི་རེད་མ་གཏོགས་མིན་ནི་ད་བླ་མ་དང་མ་འཕྲད་ན་རང་སྟོབས་ཀྱིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་ཚང་མ་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་ཐབས་ཤེས་པ་མ་རེད། However, once again, in that the teachings are present, if we don't meet with a qualified spiritual mentor, a lama, a spiritual teacher who can explain these teachings to us, then we wouldn't understand how to really connect with them and how to practice. So we also must have the auspicious coincidence of meeting with a true spiritual guide, for if we don't, again, we don't have the same state of good fortune. དེ་ནས་ནི་ད་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་འཕྲད་དེ་ནི་བླ་མས་ཡང་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་ཐབས་སྟོན་པ་དེ་ནི་དེ་བས་ཀྱང་ཆེས་ཤིན་ཏུ་དཀོན་པ་ཞིག་རེད། And it is also even more rare to, let's say, meet with a lama, receive the teachings of the Buddha from the lama, but then to actually be inspired to practice those teachings. དེས་ན་ནི་ད་ད་ལྟ་ང་ཅག་རང་རེ་ཚང་མ་ལའང་ནི་དེ་ལྟ་བུའི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ནི་འདི་ནས་ད་ཉིད་སྐྱེ་བར་དཀའ་བ་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་ཡང་སྐྱེས། བྱོན་པར་དཀའ་བ་སངས་རྒྱས་ཡང་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱོན། དེ་གསུང་བར་དཀའ་བ་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱང་གསུངས། བསྟན་པའི་ཆོས་གསུང་བ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་བསྟན་པ་ཡང་ད་རུང་མ་ནུབ་པར་གནས། དེར་སྟོན་པའི་བླ་མ་དང་འཕྲད། བླ་མ་དང་འཕྲད་པ་མ་ཟད་བླ་མས་ཆོས་སྟོན་པའི་སྐལ་བ་བཟང་བོ་འདི་ནི་ད་ཨུ་དུམ་ཝ་ར་འཇིག་རྟེན་དུ་བྱུང་དཀའ་བ་ལས་ཀྱང་ནི་ཤིན་ཏུ་ད་དཀའ་བ་ཟིག་ཡིན་པར་ཤེས་ཡིན་ན་ད་དགའ་སྤྲོ་སྒོམ་དགོས་རེད། Therefore, all of us should think about it. When I mention how rare and precious our opportunity is, that which is fully endowed, it refers to what I just mentioned, that we are born in this southern continent, Zambuling, the best of all places to be born, in a precious human rebirth, that we are born at a time that the Buddha has come into the world. We are born at a time that the Buddha not only came into the world, but gave the Dharma teachings. We're born at a time that the Dharma teachings have not vanished from the world. They're still with us. And we're also able to meet with kind and compassionate spiritual mentors who introduce us to the teachings, who are willing to teach us. And so therefore, our situation right now is like the blooming of a Udumvara flower, which is something that blooms just once in an aeon, which is exceedingly rare to see, and that is likened to our present state of rebirth. So therefore, we should experience, or we should sort of give rise to, a strong sense of joy and gratitude. དེ་ནས་ད་དེ་ལྟ་བུའི་མཐུན་རྐྱེན་འཛོམས་པའི་གནས་སྐབས་འདི་ལ་ནི་ད་རང་ངོས་ནས་ནི་ད་དད་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དེ་ཐོག་མར་རྒྱུད་ལ་མེ་ཏོག་འབེབས་པ་ལྟ་བུ་ཞིག་དེ་ཡིན་ནི་རེད། With this type of fully endowed situation, where everything is so conducive, first and foremost, then, we must go ahead and try to develop very deep faith. དེ་ནས་ད་དད་པ་དེ་ཇི་ལྟ་བུ་ཞིག་ལ་ཞེ་ན་ནི་ཁོ་ལ་ནང་གསེས་དབྱེ་ན་དང་བའི་དད་པ་དང་འདོད་པའི་དད་པ་དང་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་ཟེར་བའི་དད་པ་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་ནི་རེད། If we were to look at faith in terms of distinctions or levels of faith, usually it is considered that faith is developed in three ways, on three levels. First of all, a faith which is like an attraction, a faith that is based on being attracted. The second level of faith becomes a faith which wishes to emulate. And finally, the third level of faith is what is called the fully convinced experience of faith, which is irreversible. དེ་ལྟ་བུའི་དད་པ་དེ་ཡང་ནི་ད་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་ལ་དམིགས་ནི་དང་བའི་དད་པ་དང་། ཆོས་དཀོན་མཆོག་ལ་དམིགས་ནི་འདོད་པའི་དད་པ་དང་། དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ལ་དམིགས་ནས་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་རྣམ་པ་གསུམ་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། And these three types of faith are actually applied to the three jewels of refuge in the following way. The faith, which is faith based on strong attraction, is a way that we would feel towards the Buddha, the first jewel of refuge. And a faith of wishing to emulate or become like is how we should feel towards the Dharma, the second jewel of refuge. And the fully convinced faith is how we should feel towards the Sangha, the third jewel of refuge. དེ་ཡང་སངས་རྒྱས་ལ་དམིགས་ནས་དང་བའི་དད་པ་ཟེར་བ་དེ་ཡང་ནི་ད་གཙོ་བོ་སངས་རྒྱས་ལ་དམིགས་ནས་ད་དགའ་བ་དང་སྤྲོ་བ་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་སྐྱེས་པ་དེ་ལ་ཕྱོགས་མགོ་དང་བའི་དད་པ་ཟེར་བ་རེད། Looking back at the first, this faith that is based on attraction, which is considered to be pure faith because it just simply spontaneously occurs. It occurs when you think about the Buddha. It would be a feeling of when you think about the Buddha that you feel tremendous joy and happiness and attraction. དེ་ནས་ནི་ད་སངས་རྒྱས་ལ་དེ་ལྟ་བུའི་དགའ་བ་ཅན་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་སྐྱེ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་ནི་ད་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ན་ནི་དེ་ནས་དབང་ཕྱུག་དང་ཁྱབ་འཇུག་དང་ཚངས་པ་ལ་སོགས་པ་ད་མང་བོ་ཞིག་ཏུ་བྱོན་མྱོང་རེད་དེ། དེ་གང་དང་ཡང་མི་འདྲ་བའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ལ་ནི་ད་ཡོན་ཏན་རྨད་དུ་བྱུང་བ་ཞིག་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ལ་དགའ་བ་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། Now, the reason that this type of pure faith, which is a faith of being attracted to an object of refuge, would arise is because the Buddha is really unlike any other great teacher who has come into this world. His qualities are unequaled, in that many great teachers, many great gods are in this world as objects of refuge, such as Indra and Brahman and so forth. Their qualities cannot be compared to the noble qualities of the Enlightened One, Lord Buddha. དེ་ནས་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་དེ་དག་དང་མི་འདྲ་བའི་ཡོན་ཏན་ཇི་ལྟ་བུ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ན་ནི། དཔེར་ན་ས་ལ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་ཞིག་གིས་ནི་བརྗོད་ན། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་རྐྱང་བ་དེ་ཡང་ལོ་འབུམ་ཕྲག་མང་པོའི་བར་དུ་བརྗོད་ནའང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ཆ་ཚང་བ་ཞིག་རྩ་བ་ནས་བརྗོད་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། If one were to try to express the noble qualities of Lord Buddha, and when I say they're unequaled, I mean, for instance, if you were to try to compare the qualities of a bodhisattva who is on a high level, one of the higher bodhisattva bhumis or stages of development, even if you were to praise those qualities for hundreds and thousands of years, it wouldn't even come close to being able to express even a portion of the Buddha's qualities, which are so far surpassed. དེ་ནས་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ལ་ཡོན་ཏན་ཚད་མེད་པ་ཕྱིར་ཡོད་ནི་རེད་དམ། དེ་ཡོད་པ་ཚང་མ་མ་ཤེས་ཀྱང་ནི་ད་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཉེ་བར་མཁོ་བ་ངར་ཆ་ག་མེད་དུ་མི་རུང་བའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་དེ་ཤེས་དགོས་པ་རེད། So, bearing in mind how the Buddha's noble qualities are actually something that we cannot measure, we cannot imagine, we must come to have some kind of an understanding of what they are. It's something that we also must become aware of. ད་དེ་ནི་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཉེ་བར་མཁོ་བའི་ཡོན་ཏན་དེ་གང་ཡིན་ན། ད་ངར་ཆ་ག་ཚང་མ་གནས་སྐབས་ནི་ལྷ་དང་མིའི་བདེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་པའི་ཐབས་ཤེས་ནི་ཟིག། མཐར་ཐུག་ན་ནི་དེ་ཡོན་ཏན་མཐའ་དག་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ལ་འགོད་པའི་ད་འཕྲིན་ལས་ཤིག་གང་ལ་ཡོད་ན་ནི་དེ་ལ་ད་སུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་ངར་ཆ་མཁོ་རྒྱུ་བོ་དེ་དེ་རེད། དེ་ལྟ་བུའི་ཡོན་ཏན་ཟིག་ཏུ་དེ་ཡོད་པ་དེ་ཤེས་དགོས་རེད། At least we must have some knowledge of the noble qualities so that in our minds we are able to reach a state or a commitment whereby we have every intention to not just achieve a temporary state of happiness by taking rebirth as a god or a human, but to be able to achieve an absolute state of permanent happiness by achieving enlightenment or liberation or the state or status of Buddhahood with all of the miraculous abilities that are a part of that experience. And so this is something that we must aspire towards, and so we must know at least something about the noble qualities so that we can have that type of aspiration or strong commitment. དེ་ཡང་ནི་ད་དེ་ལྟར་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་ནི། དཔེར་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡོན་ཏན་མང་བོ་ཞིག་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཕན་པ་མེད་ན། ད་དེ་ལ་ཅང་དགའ་ཞིང་སྤྲོ་ས་ཅིག་ཡོད་ནི་མ་རེད། དཔེར་ན་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདིར་དེར་རྒྱལ་པོ་དབང་ཆེ་བ་ཆེས་ཤིན་ཏུ་མང་བོ་ཟིག་ཡོད་ཀྱང་ད་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཕན་པ་མེད་ན་དེ་ལ་དགའ་སྤྲོ་ཅིག་བྱེད་དུ་རེད། རྒྱལ་པོ་གང་ཞིག་རང་རེ་རྣམས་ལ་ནི་ད་ཕན་པ་ཡོད་པའི་རྒྱལ་པོ་དེ་ལ་ནི་ལྷག་པར་དགའ་དགོས་པ་ལྟ་བུ་རེད། དེས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་དེ་ཡང་ནི་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཕན་པའི་ཆ་དེ་ནི་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས་པ་རེད། Now, the reason for this is because if we know about the qualities of the Buddha, then if we feel that they're not something that will be of benefit to us, then there's no reason to feel a sense of attraction or joy towards wanting to achieve that state. On the other hand, like, for example, if we wanted to become a king or a ruler, if this was a status that we were attracted to achieving ourselves, yet if it was something that could bring us no benefit, then there would be no reason for achieving that state. And so we have to think about what the benefits are if we are able to achieve that same state or that same status. And it needs to be something that can be of benefit, of true benefit to self and others. And in order to know that, we have to know what the qualities are, but at the same time, we must be able to look ahead and see what the benefits are of those qualities. དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་རང་རེ་རྣམས་ལ་ཉེ་བར་མཁོ་བའི་ཡོན་ཏན་དེ་གང་ཡིན་ཞེ་ན་ནི། ད་མཁྱེན་པའི་ཡོན་ཏན་དང་བརྩེ་བའི་ཡོན་ཏན་དང་ནུས་པའི་ཡོན་ཏན་ཏེ་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་གསུམ་ཡོད་པ་རེད། Now, of all of the many qualities of the Buddha, they can be condensed into the three categories of omniscience, altruism or loving kindness, and power or potency. དེ་ཡང་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་མཐའ་ཡས་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་ལ་འགོད་པའི་ཐབས་དང་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྐྱོང་བའི་ཐབས་དེ་མ་ཤེས་ན། ད་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་རྒྱུ་མ་རེད། ད་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ནི་ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་མ་ལུས་པར་མཁྱེན་པའི་བདག་ཉིད་ཅན་ཟིག་དེ་ཡིན་ནི་རེད། In terms of omniscience, which is also wisdom knowledge, the mind of the Buddha is a mind which understands how to place all sentient beings, as limitless as space itself, in the status of permanent peace and happiness, and knows precisely how to employ the methods to see to the liberation of all beings from their different types of suffering. And so this is the type of benefit that is derived from achieving that same state of awareness. And this is in context of the wisdom quality, or this quality of omniscience, of absolutely knowing how to set sentient beings free from suffering and place them in permanent happiness. དེས་ན་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་མཁྱེན་པའི་ཡོན་ཏན་ཚད་མེད་པ་ཞིག་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་ནི། ད་བརྩེ་བའི་ཡོན་ཏན་དེ་ཡོད་འཇོག་དགོས་རེད་མོད། བརྩེ་བའི་ཡོན་ཏན་མེད་ན་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ཕན་ཐོགས་པའི་ཐབས་ཡོད་ནི་མ་རེད། དཔེར་ན་ནི་ད་མྱི་ཟིག་ག་རང་བཞིན་གྱི་ཤེས་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅན་ཟིག་ན། ད་གཞན་ལ་བསམ་པ་ནག་པོ་ཅན། སྦྱོར་བ་རྩུབ་མོ་ཅན་དེ་ཙམ་ཟིག་ཤེས་ན། དེ་གཞན་ལ་ཕན་པ་རྩ་བ་ནས་སྒྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། དེའི་ཕྱིར་ན་བརྩེ་བའི་ཡོན་ཏན་དེ་ཡོད་དགོས་པ་རེད། But in addition to that, the Buddha also has so many noble qualities which are the result of the development of perfect altruism mentioned in the three. And so this quality of loving kindness or compassion is absolutely essential as well. You can't just have omniscience or wisdom without compassion. Otherwise, still there will be no true benefit, and the methods employed cannot be of true benefit. For instance, even an ordinary person, even though they may be very learned, if they have a rough character, then they really can't be of very much benefit to others because they're always putting others off, and so people would not be interested to listen to them, even though they may know a lot. If their character is rough and offensive, they're of no benefit. And so loving kindness and compassion must also be present. དེས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བརྩེ་བ་དེ་ནི་ཇི་ལྟ་བུ་ཞིག་གོ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་བུ་གཅིག་པུ་ལས་མེད་པའི་མ་དེ། བུ་ལ་བརྩེ་བ་ལས་ཀྱང་བརྒྱ་འགྱུར་སྟོང་འགྱུར་དུ་ལྷག་པའི་ནི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་བརྩེ་བ་དེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡོད་ནི་རེད། So if we were to think about the kind of loving kindness and compassion that the Buddha possesses, or the mind of the Buddha experiences, then we use the example of the love that a mother has for her only child and multiply that by hundreds and thousands of times. And this is the type of love that the Buddha has for all living beings. དེ་ཡང་ནི་ད་མ་ལས་ཀྱང་ལྷག་པའི་བརྩེ་བ་དེ་ཇི་ལྟར་ཡོད་ནི་རེད་ཞེ་ན། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་སྔོན་སློབ་པ་ལམ་གྱི་གནས་སྐབས་དང་། བཅོམ་ལྡན་འདས་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་པའི་དུས་སྐབས་ད་ཐམས་ཅད་དུ་ཡང་ནི། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་རང་གི་ལུས་དང་སྲོག་ལ་ཡང་མི་ལྟ་བར་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དེ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ནི་རེད། How is it that the Buddha was able to develop this level of loving kindness and compassion? It occurred at the time that he himself was training on the path, the path to become enlightened. As a practitioner, during that time, he always trained in the practice of being of benefit to others and cherishing others more than himself. And at the time of his enlightenment, because this was always his practice and aspiration, he was enlightened in the state of awareness of totally loving and cherishing others more than oneself. དེ་ཡང་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་ཁོང་རང་གི་སྐུ་དང་སྲོག་ལ་མ་ལྟོས་པར་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དེ་སྔོན་གྱི་གནས་སྐབས་ན་ཇི་ལྟར་མཛད་སྙམ་ན། ད་དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་འཁོར་དང་པོ་བསྐོར་ས། ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་དྲང་སྲོང་ལྷུང་བ་རི་དྭགས་ཀྱི་ནགས་སུ་ནི། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་དང་བདེ་འབྱུང་བའི་ཕྱིར་དུ་ནི་ཁོང་གི་དབུ་དེ་ཡང་ནི་ད་འབུམ་ཕྲག་མང་བོ་ནི་དེ་སྦྱིན་པ་བཏང་བ་ཡིན་ཞེས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་ཉིད་ཀྱིས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་པ་རེད། འོད་ཀྱི་ནང་ལ་ཟེར་ན། འོད་ཀྱི་ནང་ལ་འབུམ་ཕྲག་ག་རེ། དེ་ཡི་འབུམ་ཁོ་པ་སོང་། རྗེས་མ་འོད་ཀྱི་ནང་ལ། འབུམ་ཕྲག་ཟེར་གི། འོད་ཀྱི་ནང་ལ་འབུམ་ཕྲག་ཟེར་གི། ཨོ། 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 བྱས་ནས་ལགས་སོ་ལགས་སོ། To give you an example of how it is that the Buddha, you know, dedicated his life to others and would give up his body time and time again in his pursuit to develop this level of compassion, even after he was enlightened, when he then went to Varanasi, to the famous deer park, where he gave his first Dharma discourse, which is known as the first turning of the Dharma wheel. At that time, in order to express his compassion for the benefit of others as well, there were འབུམ་ཕྲག་མང་པོ་འགྲིག་སོང་། དེ་རང་སྲོག་བཏང་ཟེར་བ་རེད། སྲོག་བཏང་དགོས་རེད། དབུ་ལ་མེད་པ་དང་ཁོང་ཚོ་དོན་ལ། He actually took off his own head, removed his head in front of many hundreds of thousands. འདི་རེད་པས། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་སྐུ་སྲོག་གཏོང་རྒྱུ་དེ་ཡང་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ཡུལ་རྐྱང་བ་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཡང་མ་རེད། དེ་ཡང་འདྲ་ཟིག་གི་ན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ས་ཆ་གཞན་དང་གཞན། འཛམ་བུ་གླིང་ལས་གཞན་པའི་ནི་ད་ཡུལ་ཁམས་ཀུན་ཏུ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་སྐུ་སྲོག་དེ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ལ་ལན་མང་བོའི་བར་དུ་ནི་དེ་ལྟ་བུ་སྦྱིན་པ་བཏང་ཡོད་པ་རེད། And there are many, many occasions, not only just in Varanasi, but in many other places in the world, where the Buddha gave his body, gave parts of his body, gave the blood from his body for the benefit of other beings, just exchanging himself for the sake of benefiting others. དེ་ནས་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་ནི་ད་ཕྱོགས་རིས་ཅན། དཔེར་ན། དེ་ནས་རང་གི་ད་ཉེ་ས་རྩར་ས། དེ་ནས་མཐུན་ས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དགའ་བ་དང་གུས་པ་ཐམས་ཅད་ད་བརྩེ་ནི་ཟིག་གཞན་ལ་མི་བརྩེ་ནི་དེ་ལྟ་བུ་ཞིག་ཡིན་ན་ནི་ད་ཕྱོགས་རིས་ཅན་རེད། ད་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་དེ་ལྟ་བུའི་ཕྱོགས་སུ་མ་ཆད་པ་ཟིག་རེད། However, it was never a case where the Buddha would express loving kindness towards those who he was close to, such as his relatives or those disciples of his who were already attracted to him, and not show loving kindness to others. On no occasion was this type of biased conduct ever, ever displayed by the Buddha. དེ་ཡང་ཇི་ལྟར་ཡིན་ཞེ་ན། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་དངོས་སུ་བཞུགས་པའི་དུས་སུ་ནི་གཡས་ཕྱོགས་ནས་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་ཙན་དན་གོ་རི་ཞིག་གི་སྐུ་ལུས་ལ་ད་གུས་འདུད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཁྲུས་བྱ་བ་དང་། གཡོན་ཕྱོགས་ནས་ནི་བསམ་པ་ངན་པའི་སྒོ་ནས་བདུད་ལྷས་བྱིན་གྱི་མཚོན་གྱིས་བསྣུན་པ་ལའང་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ནི་དེ་གཉིས་ཀ་ལའང་ནི་ད་ ད་ཐུགས་བརྩེ་བ་ལ་ཁྱད་པར་མེད་པར་ད་གཉིས་ཀ་ཡང་ནི་དེ་ཕན་པ་བདེ་བ་ལ་འགོད་པར་བྱེད་པའི་བདག་ཉིད་ཅན་ཟེར་ནི་རེད། ཡེ་མཆོག་ནི་ཟེར་ན། ཡེ་མཆོག་ཀི་ཡེ་མཆོག་ཡེ་མཆོག right, right hand. མཆོག is offering to the gods. By the gods. ཡེ་མཆོག་ལ་འདུལ་ག་ར་མ་ཆོད་པ་དེ་ན་དེ་མཚོན་པའི་སྣོད་ཀྱི་རེད་ཨམ་ཡེ། ཡེ་མཆོག་ཡེ་མཆོག from his left side is དེ་འདུལ་ག་ར་མ་ཆོད་པ་འདུལ་ག་ར་མ་ཆོད་དེ་དེ་ནི་དེ་ནི་དེ་གི་དེ་ནི he's trying to harm him, try to harm Buddha. So this harming one and the offering one is all of them for him is like equal loving way, like compassion way. One is offering him, one is harming him. But for Buddha himself, these two of them are equally loving compassion. They don't have any distinction. What is he offering him? The Buddha's offering his right hand. Offering is like offering water, whatever water for drinking, things like treating. For example, there was one time, one occasion where there were two gods who were confronting the Buddha, and one was making offerings to the Buddha and expressing offerings and devotion, and the other god was a demonic king who was trying to harm the Buddha. And on that occasion, he dealt with both of them equally and displayed loving kindness and compassion towards both of them impartially. དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་ནི། ད་རིགས་མཐོ་བ་དང་ལོངས་སྤྱོད་ཆེ་བའི་གང་ཟག་རྣམས་ལ་བརྩེ་བ་ཡོད་ནི། ད་དམན་པ་ཐམས་ཅད་ལ་བརྩེ་བ་མེད་ནི་ཟིག་ན་དེའི་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་ནི་ཕྱོགས་སུ་ལྷུང་བ་ཟིག་རེད་ད། དེ་ཙམ་མ་ཡིན་པར་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བརྩེ་བ་དེ་ནི་ད་མཐོ་བ་ལས་ཀྱང་དམན་པ་ཉམ་ཐག་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས་ལ་ད་ལྷག་པར་ཐུགས་བརྩེ་བའི་བདག་ཉིད་ཅན་ཞིག་ཡིན་ནི་རེད། And also, it was never a case where the Buddha's loving kindness and compassion was greater for those who were in higher positions or had more endowments and was less for those who were weak or poor or meager. Never was there an occasion where the Buddha showed this type of kind of partial experience of loving kindness. In fact, it was just the opposite, that more often than not, he was always more kind and showed more compassion and love and concern for those who were in need. དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་ནི་ད་དེང་དུས་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་མཁན་ལྟ་བུའི་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་བརྩེ་བ་དེ་ཡང་ནི་རྒྱ་ཆུང་བ་ཟིག་ཏུ་རྩ་བ་ནས་ཡིན་ནི་མ་རེད། ཆབ་སྲིད་མཁན་ཟེར་politics people. འདི་གསལ་བོ་ལ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། བཅོམ་ལྡན་འདས his loving compassion is not like in a way small, like those like politicians, their own people. So, Lord Buddha's loving kindness and compassion was never limited like those who are partial towards their own people and or their own race, such as those politicians. དེང་སང་ཆབ་སྲིད་མཁན་ཟེར་གྱི་དེ་ཆི་མོ་ཟིག་ན་ད་ཆབ་སྲིད་སྒྲུབ་ནི་མི་དེ་ནི་ད་མྱི་བརྒྱ་སྟོང་མང་བོ་ཡོང་ན་ནི་དེ་ལ་བརྩེ་བ་ཡང་ཡོད། དེ་འདྲའི་དགའ་ཚོར་ཡང་ཆེན་པོ་ཞིག་ཏུ་བྱེད་ནི་རེད། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་ཉམ་ཐག་པ་མི་རེ་རེ་དང་གཉིས་རེ་ཙམ་གྱི་དོན་དུ་ནི་ད་དེ་ལྟ་བུའི་དགའ་ཚོར་ཡང་མི་བྱེད་ཕན་པ་ཡང་མི་བྱེད་པ་ཞིག་ཏུ་ཡིན་ནི་རེད། Say that these days the leaders, for hundreds, for thousand people, then they express their love, you know, gratitude or happiness. But when they really see, like, as an individual suffering things, then they don't really, you know, take care, they don't really care. Because those leaders, those political leaders, usually express their gratitude and their kindness and their appreciation in front of thousands of people when there's some benefit to them. But if they really see a few people who are suffering, they usually don't pay any attention to that. བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མཛད་པ་དེ་ནི་ཉམ་ཐག་པའི་སེམས་ཅན་གཅིག་གི་དོན་དུ་ཡང་ནི། ཁོང་གི་སྐུ་སྲོག་ཡང་ལན་མང་གཏོང་དགོས་ན་དེ་ལ་ཡང་ཕངས་སེམས་མེད། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ལོ་དུང་ཕྱུར་མང་བོའི་བར་དུ་སེམས་ཅན་གཅིག་གི་དོན་སྒྲུབ་པར་དགོས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཐུགས་དེ་ལ་སྐྱོ་བ་མེད་པ་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་བརྩེ་བའི་སྙིང་རྗེ་ཕུལ་དུ་བྱུང་བ་ཞིག་རེད། Because the loving kindness and compassion of the Buddha, even if just one sentient being was in need, many times over he could give up his life and his blood again and again for just one single being without ever having any regret. And at the same time, for thousands of years, if the need be, unceasingly, the Buddha would continue to express loving kindness and compassion for those beings who are in need. And his expression of loving kindness and compassion is absolutely unrivaled. དེ་ནས་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་དེ་ལྟར་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཡང་ནི། ད་སྔོན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་ད་དམྱལ་བའི་ཡུལ་དུ་ནི་གྱད་པག་ཤི་ཏ་ཞེས་བྱ་བའི་སྐྱེ་བ་བཞེས་ནི་རེད། དེའི་ད་གཟོད་ཁོང་ལ་གྲོགས་ཀ་མ་རི་པ་ཟེར་བ་ཟིག་ཡོད་ནི་རེད། ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་ནི་དམྱལ་བའི་ད་ལས་མཁན་རྣམས་ཀྱིས་ནི་ཤིང་རྟ་འདྲེན་པར་བསྐོས། ཤིང་རྟ་དག་ནི་དྲུད་དགོས་པ་རེད། དེའི་ཕྱིར་ན་ནི་ཁོང་གཉིས་པ་གཉིས་ཀ་ལའང་ནི་ལས་མཁན་དེ་ཧ་ཅང་གདུང་བྱེད། དེ་ལྟ་བུ་བྱེད་པའི་གནས་སྐབས་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བསམ་པ་ལ། ད་ང་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ཡང་བྱུང་། ད་གྲོགས་པོ་འདི་བདེ་བར་གནས་པའི་ཐབས་ཤིག་དེ་ཡོད་དམ་བསམ་མ་ན། དེ་ནས་ལས་མཁན་ཆེན་པོ་བདག་ལ་གསོན་ཅིག། དེ་ནས་གྲོགས་པོའི་སྐལ་བ་འདི་ཡང་ནི་ང་གཅིག་པུས་བླངས་ན། ད་ཤིང་རྟའི་ཐག་པ་དེ་ངའི་སྐེ་ལ་བཏགས། ངས་དྲུད་ཀྱིན་གྲོགས་པོ་དེ་བདེ་བར་བཞུགས་ཀ་ཞོག་ཟེར་ཞུས་པའི་གནས་སྐབས་ན་དམྱལ་བའི་སྲུང་མ་དེ་ད་ཞེ་སྡང་ལངས། ད་དེ་ཁྱེད་རང་དམྱལ་བའི་སེམས་ཅན་རྣམས་ཀྱིས་རང་རང་གི་ལས་མྱོང་བ་ལ་དེ་ལ་བགོ་བཤའ་སུ་ཞིག་གིས་བྱེད་ཟེར་ཡིན་ན། མགོ་ལ་ཐོ་བ་གིས་བསྣུན་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཚེ་འཕོས་ཡིན་ན་33་དུ་སྐྱེ་བའི་ལོ་རྒྱུས་ཡང་ཡོད་ནི་རེད། The Buddha. For example, one time when the Buddha was in the hell realm, and his name was Kamarupa, and he was plowing in the field with the other beings who were in that experience of the hell phenomena, and undergoing this sort of tremendous torture of laboring there indefinitely. And those messengers of the hell realm were beating them and forcing them to labor unceasingly. And at that time, he had such a thought that if only all of the suffering of the other beings in the hell realm could ripen upon him at this very moment. And then the messenger of hell just smashed him over the head with a hammer, and he fainted. And then after he revived from that, he was reborn on the 33rd God's realm. དེ་ནས་ནི་གཞན་མ་ཚད་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་ཚེ་གཅིག་ལ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་འགྲན་ཟླ་ས་དང་གནོད་པ་རྩོད་པ་དེ་ནི་ལྷས་བྱིན་ཟེར་བ་དེ་རེད། ད་དེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་སྔོན་ནི་ད་ཚེ་རབས་སྔ་མ་སྔ་མ་རྣམས་སུ་ཡང་དུས་རྟག་ཏུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ལ་གནོད་པ་འབའ་ཞིག་རྩོམ་ནི་རེད། སྐུ་ཚེ་དེ་ལ་ཡང་ནི་གནོད་པ་འབའ་ཞིག་རྩོམ་ནི་རེད། ད་ལྷས་བྱིན་གྱི་ཆེད་དུ་ནི་ད་ཁོང་གི་སྐུ་སྲོག་ལའང་ནི་དེ་མ་འཛེམ་པར་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་ཚད་དེ་ཡང་སུས་ཀྱང་གཞལ་མི་ནུས་པ་ལྟ་བུར་དེ་སྟོན་མཛད་པ་རེད། ལྷས་བྱིན་ཟེར་དུས་ལྷས་བྱིན་ཡོད་བ། དུས་ལྷས་བྱིན་ཟེར་དུས་ཁོང་རང་གི་ཡིན། Because his own life, he was always trying to harm Buddha in his own life. Because in the previous life, so many, so many births, and he always tried to harm Buddha. Did he? And so even those kind of things, he always holding his And also there is one god who is demonic god, Lhachen, who is always trying to harm the Buddha. And even from previous lives, it was historical that there were so many occasions that he was trying to harm the Buddha and bring him some kind of harm and get him to react. But on every occasion, he never showed any adversity or any type of a reaction, and just continued to show him more and more loving kindness and compassion. དེས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དེ་ལྟ་བུའི་ད་མཁྱེན་པ་དང་བརྩེ་བའི་ཡོན་ཏན་ཡོད་དུ་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་། དེ་འདྲའི་ནུས་པའི་ཡོན་ཏན་ཟིག་དེ་ཡོད་དགོས་ནས། ནུས་པ་མེད་ན་ནི་ད་མཁྱེན་བརྩེ་རྐྱང་བ་གིས་གང་ཡང་བྱེད་ནི་མ་རེད། So in this way, the Buddha, possessing this unrivaled omniscience and loving kindness and compassion, it is still not complete without power or potency. ནུས་པ་མེད་ན་ནི་ད་དཔེར་ན་ནི་མ་རྒན་མོ་མིག་ཡང་མེད་ལག་པ་ཡང་མེད་པའི་ད་རྒན་མོ་ཟིག་རང་གི་བུ་དེ་ཆུས་ཁྱེར་སོང་ན། དེ་ལ་སྙིང་རྗེ་ནི་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟིག་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་ནི། ད་ལྟ་ཆུ་བོ་དེ་ལས་སྒྲོལ་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དེ་བཞིན་དུ་ད་ནུས་པ་མེད་ན་སེམས་ཅན་རྣམས་ལ་སྙིང་བརྩེ་བ་ཙམ་གྱིས་ཡང་ཕན་ཐོགས་པ་ཡོད་ནི་མ་རེད། Like the example of the old woman with no hands who sees her child being carried off by rushing water. and has such an experience of inconceivable compassion for the child and can do nothing about it but watch. And so, like that, even though one may possess knowledge and this altruism on the level of the Buddha, without power or potency, again, the method is not complete to help sentient beings. དེས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ནུས་པ་ཇི་ལྟ་བ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ན། ད་ཁོང་གི་སྐུའི་ནུས་པ་དང་གསུང་གི་ནུས་པ་དང་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ནུས་པ་སྟེ། ད་ནུས་པ་རྣམ་པ་གསུམ་གཙོ་བོ་ཡོད་ཀྱི་རེད། The power, the potency that the Buddha possesses corresponds to his body, to his speech, and to his mind. བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་སྐུ་དེ་ལ་ནུས་པ་ཇི་ལྟ་བ་ཞིག་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཞལ་མཇལ་བ་ཙམ་གྱིས་ནི་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་གྲོལ་རེ་ནི། ད་གཏན་དུ་བདེ་བ་ཞི་བའི་གོ་འཕང་ལ་སྦྱོར་བར་བྱེད་པ་རེད། The type of noble qualities and power that the Buddha possesses physically is that just by simply being in his presence, it has the potency to liberate sentient beings from the suffering of cyclic existence, just to meet him, just to be in his presence. ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ངོ་བོའི་སྐུ་དེ་སྣང་ན་དེ་ལྟ་བུའི་ཕན་ཡོན་ཞིག་ཡོད་ན། ད་ལྟ་ད་དེ་ཡོན་ཏན་འདི་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཡང་ཡོད་ནི་རེད། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཞལ་དངོས་སུ་མཐོང་ན་དེ་ལྟ་བུའི་ཡོན་ཏན་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་། ད་ད་ལྟ་རང་རེའི་རྣམ་པ་ནི་ད་དེ་ལྟ་བུའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུའི་ཡོན་ཏན་དེ་གི་ཆེད་ཀྱི་དམ་འབྱུང་ནི་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཡང་འབྱུང་ནི་རེད། So to actually meet with the Buddha, to directly be in his presence, then this is the case. But even now, just to think about his noble qualities, this is also the case. དེ་ཡང་ཇི་ལྟར་ཡོད་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་རང་ཉིད་ཀྱི་ཞལ་ནས་ཀྱང་སྐུ་གཟུགས་རྣམ་པ་མང་པོ་དེ་སྤྲུལ་ནས་འགྲོ་བ་དགེ་ལ་སྦྱོར་བའི་དོན་བྱེད་དོ་གསུངས། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ཡང་ལུག་སྐུ་དང་སྤྲེའུ་སྐུ། ད་འདྲ་མི་འདྲའི་སྐུ་གཟུགས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་སྤྲུལ་ནས་སེམས་ཅན་རྣམས་ལ་དོན་མཛད་པར་བྱེད་ནི་རེད། ལོངས་སྐུ་དང་སྤྲུལ་སྐུ། ཨོ་ལུག་གསེར་སྐུ། Form of statues and so many forms of things. And also, the Buddha has manifested in so many various ways, not just only in a human embodiment, but also in the form of statues and so forth. དེ་ཡང་ལུག་སྐུ་ལྟ་བུ་ལ་མཚོན་ན་ཡང་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རང་སྤྲུལ་གྱི་སྙིང་པོ་ཅན་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཡིན་ནའང་འདྲ། དེ་གསེར་སྐུ་ལ་སོགས་པ་ས་སྐུ་ཤིང་སྐུ་རྡོ་སྐུ་གང་ལྟ་བུ་ཞིག་ཡིན་ན་ནི། དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་བ་དང་མཆོད་པ་འབུལ་བ་དང་ད་སྨོན་ལམ་འདེབས་པ་ལ་སོགས་པ་བྱས་ན་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་དངོས་སུ་བཞུགས་པའི་དུས་ཚོད་ནི་དེ་ཕྱག་མཆོད་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་དང་ཁྱད་པར་མེད་པར་དེ་མདོ་སྡེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ན་གསུངས་པ་ནི་རེད། And it is also clearly stated in the sutras that to have devotion to, to pay homage to, to make offerings to, to make prayers to those stupas which contain the relics of the Buddha and those statues that are molded in his likeness, whether they are made of gold or copper or even stone, also brings about the same results as though one were to meet with the Buddha directly. དེ་ནས་ནི་ད་དཔེར་ན་བྲིས་སྐུ་ལྟ་བུ་གཅིག་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ད་ཤིན་ཏུ་མཛེས་པ་ཡིན་ཀྱང་འདྲ། ཐ་ཆད་པ་ཡིན་ཀྱང་འདྲ། ད་དེ་མཇལ་བའི་གང་ཟག་ཐམས་ཅད་ལ་ནི་ད་ཕན་པ་དང་བདེ་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟིག་འབྱུང་རྒྱུ་རེད། བྲིས་སྐུ་ཟེར་ན་སྐུ་འདྲ། ཐང་ཀ་ཐང་ཀ། Oh, ལགས་སོ་ལགས་སོ། For example, even if someone is able to see a thangka, which is a painting which depicts the form of the Buddha, which is extremely pleasing and attractive. Just even to meet with that form of the Buddha is something that alone has the power to bring the benefit of imbuing the mind with peace and happiness. དེ་ཡང་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་དེ་ལ་ནི་དད་པ་དང་གུས་པའི་སྒོ་ནས་མཇལ་ན་ནི་ད་བསོད་ནམས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད་པ་སྨོས་མ་དགོས་པ་རེད་དམ། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་སེམས་ད་ཞེ་སྡང་དང་བཅས་བཞིན་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་ལ་ལྟ་རྒྱུ་ཅན་ཟིག་ཡིན་ན་ད་དེའི་བསོད་ནམས་ཀྱི་སྟོབས་ཀྱིས་ཡང་ནི་ཡུན་རིང་བོ་ཞིག་ལ་མི་ལྟོས་པར་ནམ་ཞིག་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འགྱུར་བ་ཡང་ནི་དེ་མདོ་སྡེ་རྣམས་ནས་གསལ་བོར་གསུངས་པ་དེ་རེད། ཞེ་སྡང་ཡིན་ན། Is it that if you, འདི་ཧ་གོ་སོང་འདྲ་མོ་ཞེ་སྡང་། Even though from the, to go from ཞེ་སྡང, still none of it is prophesied that you will reach enlightenment for a long time after. Just by meeting it anyway. So, if one actually is able to see a form of the Buddha and have strong faith and devotion towards that form, not just only acknowledging its beauty and feeling attracted to it, but having faith and devotion, then needless to say how much merit is accumulated from that. Even if one sees a form of the Buddha and becomes angry, it is still taught in the sutras. It clearly states that just by the merit of coming in contact with the form of the Buddha, after a very long time, eventually one will receive the benefits. དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་གསུང་གི་ཡོན་ཏན་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཡང་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་སྔོན་དངོས་སུ་བཞུགས་པའི་དུས་ཚོད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་ཐོས་པའམ། ཡང་ན་ད་ལྟའི་གནས་སྐབས་ཡིན་ན་འདྲ་གི། བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དད་པ་རྩེ་གཅིག་གིས་གསོལ་བ་བཏབ་པ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཞལ་དངོས་སུ་མཇལ་ན། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ད་སྣང་བ་ཉམས་སྣང་ལ་མཇལ་ན། རྨི་ལམ་དུ་མཇལ་བ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀུན་ཀྱང་ནི་མྱུར་བ་ཉིད་དུ་ནི་དེ་ཡོན་ཏན་ཁྱད་པར་ཅན་དུ་གྱུར་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འགྱུར་བ་རེད། Therefore, in terms of the noble qualities and power of the Buddha's body alone, then it is taught in many of the sutras that just by meeting with, of course, clearly, if you were to actually be in the presence of the Buddha directly, it goes without saying, but just by meeting any image of the Buddha, or even having single-pointed faith and devotion, or even having a vision or having an experience in the dream state, is something that will actually bring out the enlightened noble qualities within oneself. ང་ལ་བཀའ་ཐུང་ཡིག་མ་ཁུ་སེ་མ་དེ་ཡོད་ཅིག་འདི་འདི་ངའི་ཁ་མ་གོ། ཀོ་པྱ་ཡག་ནོ་ཟེར་བ་ཁྱེད་ཉ་རེད་དེ་ང་རེད་ང་ཡིན་ཟེར་བ། རེད། རེད་བྱས་རེད། ངོ་འདི་སྒམ་ངོ་ན་བཞག་ཡ། ངའི་ཁ་གོ་མ་ཐག་ཕ་ཐུང་མེ་ཆག་གི་སྐད་རྒྱག་གི་ད་ད་ད་ན། དེ་ནི་སྐོབ་སྐོབ་ཡ་གི་འདུག་ད་ང་རང་གི་རྩ་བ་སྐོབ་སྐོབ་ཡ་གོ་ནས་ཟེར་ནི་ད། I didn't know that I had a mic until just now, and then I heard it, and I realized it's down there. དེ་ནས་དེ་མ་ཟད་པ་ཅན་གི་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་ད་ལྟ་ཡིག་ཐོག་ན་འཁོད་ཡོད་པའི་ཆོས་དེ་ཡང་ནི་ད་དངོས་སུ་ཚོར་ད་ད་ནི་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་རེད། ང་ཚོ་གི་སྐྱེ་སྒོ་ལུས་ཁོག་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་ཚེ་རིང་བ་དང་ནད་མེད་པ་དང་ལོངས་སྤྱོད་འབྱུང་བ་ལ་སོགས་པ་ད་ཐོབ་པ་ནི་དེ་སྨོས་མ་དགོས་པ་རེད། Now, as for actually meeting with the teachings of the Buddha, of course, if we are fortunate to be able to actually read the syllables of the letters of the Buddha's teachings, the Dharma, then this is the best. It's inconceivable. It alone has the power to close the door to rebirth in the lower realms, and also just having contact with the syllables of the teaching of the Dharma can extend our life, give us the blessing of longevity and good health. And this goes without saying. དེ་ནས་ད་ངར་ཆེ་ག་འདྲ་འདྲའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་ལ་དངོས་སུ་ཉན་པའི་སྐལ་བ་མེད་ད་ནི། དེ་ནས་བྱ་དང་རི་དྭགས་ལ་སོགས་པ་ལྟ་བུ་ཟིག་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་དེ་གསུང་བའི་དུས་སྐབས་ཀྱི་དུས་ཚོད་དུ་བསྟན་པའི་ཕྱིར་དུ་རྔ་འདྲ་དུང་འདྲ་དེ་མོ་བསྐུར་ནས་སྒྲ་དེ་ཐོས་ན་དེ་ཡང་ནི་དེ་རིང་པོར་མི་ཐོགས་པར་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་བར་འགྱུར་བ་རེད། So, even when we think about if we don't have the opportunity to meet directly with the teachings, just by having some kind of a contact with the syllables, we have these benefits. Let's look at the benefits that those birds and deer have at the time of a Dharma teaching. Now, of course, they can't really meet directly with the teachings or read the syllables, but if they hear the sound of a conch being blown or a drum that is being beaten at the beginning of a teaching or at any time during the teaching, then by hearing that sound, also it is taught clearly that in a very short time they will be freed from that lower stage of rebirth and will gradually be led to liberation. དེ་མ་ཟད་པ་ཅན་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་དེ་ནི་ཇི་ལྟ་བུ་ཞེ་ན་ནི། ད་སེམས་ཅན་རེ་རེ་ཀུན་ཏུ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ནི་བརྩེ་བའི་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་འཕྲིན་ལས་དུས་ལས་མི་གཡོ་བར་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་པ་རེད། བརྩེ་བའི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་པ་དེ་དུས་ལས་མི་གཡོ་བ་རེད། And as for the noble qualities of the mind, the power of the Buddha's mind, then individual sentient beings actually receive on their capacity, according to their sensibility, the Buddha's teachings and his loving kindness and his wisdom knowledge in terms of its expression as miraculous activity. And so we can understand that the qualities of the Buddha's mind are expressed by his expression of miraculous activity, which is able to reach all of the living beings according to their levels of sensibility. དཔེར་ན་ན་ད་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ནི་རླབས་མེད་པའི་དུས་སྐབས་ཤིག་ཏུ་རྩ་བ་ནས་སྤྲུལ་ནི་མ་རེད། དཔེ་དེ་བཞིན་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ནི་དོན་མཛད་ཀྱི་དེ་ནི་ད་ཡར་ཡར་བཏང་སྙོམས་སུ་འཇོག་པའི་དུས་སྐབས་ཤིག་རྩ་བ་ནས་སྤྲུལ་གྱི་མ་རེད། For example, it is impossible for there not to be a wave that arises or wells forth from the great ocean. And so, just like that, it is impossible that the miraculous activity of the Buddha will not be able to reach and accomplish the purpose of all sentient beings. བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་ད་ཕྱོགས་བཅུའི་སྤྲུལ་པའི་ཞིང་རྣམས་སུ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གདུལ་བྱར་བྱ་བ་རྣམས་ལ་ནི་སངས་རྒྱས་ཉིད་དུ་སྤྲུལ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་ཀྱི་རེད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གདུལ་བྱར་བྱ་བ་རྣམས་ལ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་རྣམ་པར་སྤྲུལ་དོན་མཛད་ཀྱི་རེད། དེ་འདྲའི་ཉན་ཐོས་དང་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ད་གདུལ་བྱར་བྱ་བ་རྣམས་ལ་ནི་ཉན་ཐོས་དང་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རྣམ་པར་སྤྲུལ་ནི་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་ཀྱི་རེད། So, from the field of enlightened awareness, the Buddhas send forth boundless intentional manifestations in order to tame the minds of beings according to their needs and sensibilities. And so, if a Buddha needs to manifest as a Buddha, then he will, she will, as a bodhisattva, as a shravaka, a hearer, as a pratyeka or a solitary realizer, on whatever level is deemed necessary in order to tame the minds of beings according to their needs. དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་ད་མི་མ་ཡིན་པའི་འགྲོ་བ་བྱ་ལ་ནི་བྱ་རུ་སྤྲུལ། རི་དྭགས་ལ་རི་དྭགས་སུ་སྤྲུལ། ཆུ་གནས་ལ་ཆུ་གནས་སུ་སྤྲུལ་ནི་དེ་སེམས་ཅན་མང་པོའི་རྣམ་པར་སྤྲུལ་ཡང་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཛད་པ་རེད། ཞི་དྲག་ཡུལ་ཆུ། ཆ་དང་ཅིག་ཆུ་ཡང་མེད་སྲིད་དོ་རེ་ལོ་ལོ་ལོ་ལོ་ལོ། And even the Buddhas manifest in other realms as spirits and entities, as birds, as wild animals, and as animals that live underwater. དེ་མ་ཟད་པ་ཅང་གི་ནི་ད་རི་དང་ནགས་ཚལ་དང་ལྗོན་ཤིང་ལ་སོགས་པ་རྣམས་ནས་ཀྱང་ནི་ད་དམ་པའི་ཆོས་འབྱུང་བ་དང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་བདེ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྤེལ་ནའང་སེམས་ཅན་ལ་དོན་མཛད་ཀྱི་རེད། In forests, in jungles, in the wild, for the purpose of bringing the Dharma to those places, for the purpose of benefiting the sentient beings, the living beings who dwell there, the Buddhas manifest there as well, and the Dharma is spread in those places according to the needs and sensibilities of the beings who dwell there. དེ་དེ་ནས་ནི་ད་སེམས་ཅན་རེ་རེའི་ཤིན་ཏུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དུས་རྟག་པར་རྒྱུན་དུ་ཉིན་ལན་གསུམ་མཚན་ལན་གསུམ་དུ་སེམས་ཅན་དེ་ལ་ནི་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་སུ་དེ་དགོངས་ནི་སེམས་ཅན་དེ་ལ་དུས་རྟག་ཏུ་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཀྱི་མེད་ཀྱི་ཟིག་སྤྲུལ་ནི་མ་རེད། Therefore, it should be clearly understood that for the benefit of each and every sentient being, in order to establish them in peace and happiness throughout the day and night, unceasingly, three times in the day, three times in the night, which means unceasingly, the Buddha always understands the needs of sentient beings and tries to benefit them and accomplish their purpose in whatever way is deemed necessary. དེས་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དགའ་བ་དང་དང་བ་སྐྱེ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ནི་དེ་རེད། So this is the reason why we should feel attracted to the Buddha, and when we think of the Buddha, we should have great joy and gratitude. དེ་ཡང་ན་ད་གོང་གི་སྨྲས་པའི་ཚིག་དེ་སླར་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཡིད་ད་ངས་ལན་ཞིག་ཞུ། And so to imbue that within you again, I would like to say a few words. སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཟེར་གྱི་དེ་ད་སེམས་ཅན་རྣམས་ཕན་བདེ་ལ་འགོད་པའི་ཐབས་མ་མཁྱེན་ན་ཡང་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དགའ་ས་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། ད་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་མཁྱེན་ནི་རེད། ཕན་གྱི་ཐབས་མ་མཁྱེན་ན། རེད། ཐབས་ཡོད་མ་རེད། སོ་སོ་ལ་མ་སོང་། that the unsurpassed teacher, Lord Buddha Shakyamuni, absolutely knows the methods which bring benefit to all sentient beings. It is impossible that the Buddha would not know this. བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་མཁྱེན་ཁ་ཆེ་ཞོག་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་བརྩེ་བའི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཞིག་མེད་ན་ཡང་ན་ད་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ལམ་སྟོན་རྒྱུ་མ་རེད། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་བརྩེ་བའི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཡང་ཡོད་པ་རེད། So, realizing then that the Buddha is totally omniscient in knowing the methods to benefit beings, if he didn't have loving kindness and compassion for them, he wouldn't show them those methods. And so he must have loving kindness and compassion as well. དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་མཁྱེན་པ་དང་བརྩེ་བ་ཡོད་དུ་ཟིན་ཀྱང་སེམས་ཅན་རྣམས་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་པའི་ནུས་མཐུ་དེ་མེད་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་སྒྲུབ་ཐུབ་རྒྱུ་མ་རེད། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ནི་དེ་ཐོགས་པ་མེད་པའི་ནུས་པ་ཡང་ཡོད་ཀྱི་རེད། And even though he possesses omniscience and loving kindness and compassion, if he didn't have power or potency, he wouldn't be able to apply those methods in such a way that they would actually accomplish the purpose of others. And so he also has power, the full potency, to be able to actualize his full potential in terms of methods. དེས་ན་ནི་དེ་ལྟ་བུའི་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་ད་འགྲན་ཟླ་དང་བྲལ་བ་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་ན་ལ་ཡོད་ཀྱི་རེད་མ་གཞན་འཇིག་རྟེན་ཁམས་ཀྱི་ནི་གང་ལ་ཡང་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། It is only the Buddha in all of this world who possesses this type of unsurpassed and unrivaled omniscience, compassion, and power. There is no one else in this world who can equal him. དེས་ན་ད་བསམ་པ་རྣལ་དུ་ཕོབ་ལ་ཞིབ་ཀྱི་རྟོག་དཔྱོད་ཅིག་གྱིས་ད། ཁོག་པའི་ནང་ན་སྙིང་མེད་པ་དང་མགོ་བོའི་ནང་ན་ཀླད་པ་མེད་པའི་གང་ཟག་ཟིག་ཡིན་ན་མ་གཏོགས་མིན། ཞིབ་དཔྱད་ཅིག་ཡིན་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ད་དང་བ་མི་སྐྱེ་ཁ་མེད་ཀྱི་ལོག་ནི་རེད། And so, except for people who have no heart in their body or no brain in their head, everyone else would have to have this type of attraction to Lord Buddha Shakyamuni as the unsurpassed teacher. དེ་ནས་ད་ཆོས་ལ་དམིགས་ནས་ནི་འདོད་པའི་དད་པ་དེ་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། Now then, the second level of faith is the development of the faith that attracts one to the Dharma, which is to want to emulate. ད་ཆོས་ལ་དམིགས་ནས་འདོད་པའི་དད་པ་དེ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པ་བཞིན་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་དེ་ནི་ད་ཉམས་སུ་ལེན་དུ་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། Here, one must come to know about the Dharma as the teachings of the path, which do lead to the state of enlightenment, the state of liberation. And one must be able to develop a very specialized level of faith towards the Dharma teachings. ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་དེ་ཇི་ལྟར་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ན་ནི་ད་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ནི་སྒྲུབ་དགོས་རེད། མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ནི་སྤང་དགོས་རེད། If we want to practice the Buddha Dharma purely, then we must understand that all that is wholesome and virtuous should be accomplished, and all that is unwholesome and non-virtuous must be abandoned. དེས་ན་ནི་ད་དགེ་བའི་ཕྱོགས་དེ་གང་ལ་ཞེན་ནས་ན་ནི་མདོར་ན་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ད་གནོད་འཚེའི་བསམ་པ་མེད་པར་རེད་ཡ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་པ་འདི་ནི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་རེད། When we think about that which falls into the category of being wholesome or virtuous, in brief, it would be the consideration of never wanting to harm any other living being for any reason and developing love and compassion for each and every one of them. སེམས་ཅན་མཆོག་དམན་རབ་འབྲིང་སུ་ལ་ཡང་ན་ད་བསམ་པ་ངན་པ་སྦྱོར་བ་རྩུབ་པའི་ལས་དེ་ལ་ནི་མི་དགེ་བ་ཞེས་བྱ་བ་རེད། And towards any being, whether they are high, middle, or low in terms of one's perspective, to have negative thoughts towards them or to actually show some physical adversity or aversion towards them is considered to be unwholesome or non-virtuous. དེ་ནས་སེམས་ཅན་ལ་ད་གནོད་པ་མི་བྱེད་པའི་ཚུལ་དེ་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་དེ་ལ་དགེ་སྦྱོང་གི་ཆོས་བཞི་ཞེས་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། So, therefore, in order to be able to abstain from harming sentient beings, the Buddha taught the 10 virtues. དེ་ནས་ད་དགེ་སྦྱོང་གི་ཆོས་ཟེར་གྱི་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་ཚང་མ་ལ་དགེ་སྦྱོང་ཟེར་རེད། དེ་ཚང་མས་ཡང་ཉམས་སུ་ལེན་གྱི་ཆོས་རྣམ་པ་བཞི་ཡོད་ནི་རེད། Excuse me, the Buddha taught four, ཆོས་བཞི་རེད་བ། དགེ་སྦྱོང་བཞི། བཞི། The Buddha taught four ways through which wholesome accumulations occur. And these four should be practiced by all of those true followers of the Buddha. དེ་ནི་གང་ཞེ་ན། ད་ཁྲོ་ཡང་སླར་མི་ཁྲོ། རེད་ཡག་གཅིག་རེད། སི་ར་སྤོ་ཁུ་ན་ཧ་ར་སྤོ་ཁུ་ཉན་ནི་མ་རེད། So, the first of the four is to never retaliate if someone abuses you. གཤེ་ཡང་སླར་མི་གཤེ། སེམས་ཅན་གཞན་གྱིས་རང་ང་ཁྱེར་གི་གཤེ་ངན་པ་ཡིན་ན་དེ་སླར་གཤེ་ཉན་ནི་མ་རེད། དང་པོ་དེ། སི་ར་འཛིང་ན་ཧ་ར་འཛིང་ཉན་ནི་མ་རེད། ལགས་སོ། འདི་གཉིས་པ་མེད། དེ་ནི་དང་པོ་དེ། དང་པོ་དེ་ཁྲོ་ཡང་སླར་མི་ཁྲོ་ཟེར། If somebody gets angry to you, Retaliate. If somebody immediately physically. Physically, not to be bad. གཉིས་པ་རེད་བ། So the first one is to never retaliate. This is more of a verbal exchange, and so secondly, physically, if someone physically tries to abuse you, you would not physically retaliate. དེ་ནི་བརྡེག་ཀྱང་སླར་མི་བརྡེག་ཟེར་རེད། སི་ར་བརྒྱབ་ན། རྡོ་བོ་བརྒྱབ་ན། གཡུ་ཁ་བོ་བརྒྱབ་ན། མཚོན་བོ་བརྒྱབ་ན། དེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་དག་མ་ཟིག་ནི་བཟུང་དེ་ལ་ལན་སྤྲད་ཉན་ནི་མ་རེད། གསུམ་པ། གསུམ་པ་རེད། གསུམ་པ་རེད། And then the third one is to just remain patient without having any kind of a response, even if they throw a stick, a club, or a stone at you, no matter how badly they physically abuse you, to have no response at all, no negative retaliation. དེ་ནི་མཚང་འདྲུ་བ་ལ་སླར་མཚང་མི་འདྲུ་ཟེར་ནི། ཁྱོད་ཕ་ངན་མ་ངན། ཁྱོད་ཁྱེར་གི་གཟུགས་ངན་རྒྱུ་མེད། ཁྱོད་སྐུ་རྒན་ཡིན། ཁྱོད་ཤོབ་སྐྱ་ཡིན། ད་དེ་མོ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་མཚང་འདྲུ་ན་ཧ་ལ་དེ་ཚིག་ལ་འཛོག་གི་ན་མཚང་འདྲུ་ཉན་ནི་མ་རེད། འདི་ཡང་ཁྱེར་སོང་ང་། བཞི་བ། Some problems like saying something, something Physical and verbal abuse. Insulting. And the fourth is if you are being verbally abused to the point where you're being insulted, like someone is saying to you, "You're a thief, you're a robber, you're a liar," whatever kind of negative language that they are saying, you would not have any kind of verbal remark. དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ན་ཁེ་དང་རྒྱལ་ཁ་གཞན་ལ་བྱིན། གྱོང་དང་བུབ་ཁ་རང་གིས་བླངས་ཟེར་ནས། ད་ལག་པ་ཁེ་ཁ་རྒྱལ་ཁ་ཆོད་ན་ད་གཞན་ན་བྱིན་དགོས་ནི། གྱོང་དང་ཉེས་ཁ་ཆེ་དགོས་ན་ད་རང་གིས་ལེན་དགོས་ནི། Like, whenever we gain something like some profit and a winning thing, being like a victory, that thing given to some other people. Then some, whenever we losing things, and those things we take all the So, because the Buddha taught that if you actually, even though in this kind of a situation it appears as though you are the loser, you are actually the winner. To abstain from retaliating in this way makes one the victor. དེ་ལ་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དགེ་སྦྱོང་གི་ཆོས་བཞི་བོ་དེ་ཡང་དག་པ་ཟིག་ཉམས་སུ་ལེན་ཐུབ་ན་ནི། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་ཨང་དང་པོ་ཟེར་འདི། དེ་ཉམས་སུ་མི་ལེན་ནི། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་གི་འཛུགས་ག་འདྲ་ཟིག་ཁ་ཙམ་ཟིག་གི་ཟེར་ནི། དོན་གྱི་ནི་དགེ་སྦྱོང་གི་ཆོས་བཞི་བོ་གང་རྒྱུད་ལ་མེད་ན་ནི། དེ་ལ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་གི་མྱིང་ཙམ་ཟིག་རེད་མི། རྗེས་འཇུག་རྣམ་དག་མ་རེད། So therefore, really, you know, someone who is able to practice these four purely is really considered to be a true follower of the Buddha. And if they're not practiced, if one is, you know, easy to react and shows this type of retaliation, then although one may consider oneself to be a follower of the Buddha, from the point of view of true quality or true meaning, one is not, because these four are extremely important. དེ་ཡང་ད་ཇི་ལྟར་སྒོམ་དགོས་ཟེར་ན། དཔེར་ན་རི་གང་ཟག་རི་མཁས་པ་ཟིག་གིས་རང་ང་གནོད་པ་བསྐྱལ་ན། ད་དེ་ལ་ད་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་ག་ལ་རུང་དང་། ད་བདག་གིས་དུས་རྒྱུན་དུ་བུ་བཞིན་དུ་གཅེས་པར་བསྐྱངས་པའི་མི་ཞིག་གིས་ནི་རང་ལ་ནི་དེ་ཉེས་སྐྱོན་གང་མེད་བཞིན་དུ་ནི་ད་གནོད་པ་བསྐྱལ་ན་ཡང་དེ་ལ་སྤོ་ཁུ་ཉན་ནི་མ་རེད། དཔེར་ན་ནི་ད་མ་ཟིག་གིས་བུ་དེ་སྨྱོ་ནད་ཀྱིས་ཐེབས་ཡོད་ན། བུ་དེས་མ་ལ་ཇི་ལྟར་གནོད་པ་བསྐྱལ་ཡང་ནི་བུ་དེའི་སྟེང་ཞེ་སྡང་ལངས་ནི་མ་རེད། ད་མོ་བུ་དེ་ནམ་ཞིག་ན་ནད་ལས་གྲོལ་བར་འགྱུར་ར་བསམ་འདུག་རེད། དཔེ་དེ་བཞིན་དུ་ནི་རང་གི་ཕ་ར་ཕན་པར་བཏགས་ཟིག་ཚུར་ར་གནོད་པ་བསྐྱལ། ད་འདི་ནམ་ཞིག་ན་ནི་ཉོན་མོངས་པ་ངན་པ་འདི་ལས་གྲོལ་བའི་ཐབས་ཤིག་ཡོད་དམ་བསམ། སྙིང་རྗེ་དེ་ཡང་དེ་ལྟར་སྒོམ་དགོས་རེད། So how do you actually meditate in this way? How can you put these four into practice? Of course, if someone is trying to harm you and inflict harm upon you in any of these ways, naturally anger will arise. But one has to try to, you know, think into that and realize what the true situation is at hand, and to develop a sense of love and compassion for the individual who is doing this based on their own ignorance. And one has to be able to have a broad enough scope to see ahead, to see what the results will be if one in turn reduces oneself to their level. And so, to use a good example, it would be like the way that a mother usually thinks about her offspring, her son or her daughter. No matter how much her son or daughter are abusing her, then still she would love them and have compassion for them, even though it may be a difficult situation. And so in this way, we should try to practice to have that kind of love and compassion for others who are harming us. དེ་ནི་ད་རང་གི་ཕར་ར་གནོད་པ་ཟིག་སྐྱེལ་ཡི་ཚུར་ར་གནོད་པ་སྐྱེལ་རུང་ན་དེ་ལུས་སྐྱེ་རུ་རེད། དེ་ལ་ད་ནི་ཞེ་སྡང་ཟིག་སྐྱེ་ག་ལ་དགོས། ད་ནི་དེ་མ་དགོས། བདག་ལ་ཉེས་པ་ཁབ་རྩེ་ཙམ་ཟིག་མེད་བཞིན་དུ་བདག་ཚུར་ར་ནི་ད་དེ་གནོད་པ་དེ་ཡང་གནོད་པ་ཆེ་པོ་བདག་གི་མགོ་ཐག་ཆོད་གཏོང་ཅན་ཟིག་ན་དེ་ལ་ཞེ་སྡང་མི་སྐྱེ་ནི་མི་ཚད། ད་ལྟའི་སྡིག་པ་ཐམས་ཅད་དང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ་ཅོག་ངའི་རྒྱུད་ལ་སྨིན་པར་གྱུར་ཅིག་བསམ་པའི་བསམ་པ་བཟང་བོ་དེ་ཡང་བྱེད་དགོས་པ་རེད། And then it can be taken even further as one develops in this practice of having a sense of love and compassion for the object. Then if one goes deeper in the practice, one would actually be able to feel, "Let them harm me, no matter what they do to me. How much they abuse me, it simply doesn't matter. They could even cut off my head. Because I actually hope that all of their suffering that they are experiencing could ripen upon me so that they don't have to experience the suffering." This is how one should think. དེ་ནས་ད་མྱི་རེ་རེ་དང་གཉིས་རེ་ཙམ་གྱི་ནང་གི་རང་ངམ་མཚང་འདྲུས་ན་ད་དེ་ལ་ད་ནི་ད་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་ག་ལ་རུང་། ད་དེ་མ་དགོས། རྒྱལ་ཁབ་མང་བོ་ལ་ཁྱབ་འགྱོ་གི་ད་ཚིག་ངན་དང་མཚང་འདྲུ་དེ་ལྟ་བུ་བྱས་ན་ཡང་ནི་ད་དེ་བཞིན་དུ་དེ་ལ་དགའ་སྤྲོ་བྱས་ནས་སླར་ཡང་དེ་ཡོན་ཏན་བརྗོད་དགོས་པ་རེད། Countries, then we always have to keep positive thoughts. We can't get upset. So this is how we should be able to practice with different individuals, abstaining from allowing anger to arise and be expressed. But all the more so, we should try to extend this in a broader sense to the way that we feel about situations in the world and towards other countries and other races of people and so forth. དེ་ནས་ནི་ད་རང་དང་མཉམ་པ་རང་མི་མ་ད་ནི་རང་ལས་ལྷག་པ་ཟིག་གིས་ད་རང་ལ་བརྙས་བཅོས་བྱས་ན་དེ་བྱེད་དགོས་པ་ཞིག་རེད། ད་ནི་དེ་མ་ཡིན་པ་རང་ལས་ཤིན་ཏུ་དམན་པ་ཞིག་གིས་ད་ནི་ད་རང་ལ་བརྙས་བཅོས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱས་ན་ཡང་ནི་དེ་ལ་ཞེ་སྡང་མི་སྐྱེ་བ་ཙམ་དུ་མ་ཟད། དེ་ལ་གུས་བཀུར་དང་དང་ལེན་བྱེད་རྒྱུ་དེ་ཡང་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ཡི་སྲོལ་རེད། And so even though it is extremely difficult to be disrespected by others, no matter how much disrespect is shown to one, the Buddha has always taught that not only should we never retaliate with anger, we should show respect back to that individual. We should show honor and respect no matter what. དེས་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་དེ་ནི་ད་འཚེ་བ་མེད་པ་དང་གཞན་ལ་ཕན་པ་འབའ་ཞིག་སྒྲུབ་པའི་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལམ་བཟང་ཁོ་ན་རེད་ཟེར་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཡང་དེ་གི་བཤད་ནི་རེད། This is why the Dharma, which is the teaching of the Buddha, is a teaching that promotes the practice of never harming others and always doing what one can to be of benefit to others as the main focus of the entire path. And so this is the point that's being brought out here. One has to take it literally. དེས་ན་ནི་ཡ་ད་ཁྱེད་རྣམ་པས་བསམ་བློ་བཏང་ན་ད་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བསྟན་པ་དེ་ཧ་ཅང་གི་ཡག་པོ་བཟང་བོ་ཟིག་ད་ཡིན་ཟིག་ད་ནི་ད་དེ་ལ་སློབ་ཐུབ་ནི་ཟིག་སུ་ཡང་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དེའི་ཕྱིར་ན་ནི་ད་དེའི་ཆོས་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་མི་ཐུབ་གི་བསམ་ན་དེ་ལ་ཡང་བློ་ཐབས་ཤིག་ཡོད་ཀྱི་རེད། So maybe you're thinking, "Oh yes, this doctrine sounds very good. In fact, the principles are excellent, but no one can really practice this. This is something that is really far too difficult for an ordinary person to be able to do." ད་དེ་དང་པོ་ནས་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ན་ནི་ད་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལྟ་བུའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ལ་གསར་དུ་ཞུགས་པའི་གང་ཟག་ཟིག་མ་དགོས། དཔེར་ན་ནི་ང་ལྟ་བུ་ལ་དཔེ་མཚོན་ན་ད་བོད་ཀྱི་གྲྭ་བ་རེད། གྲྭ་བའི་མི་ཚད་བླ་མ་རེད། ད་ ང་རེད་ད་ངས་ཀྱང་ནི་ད་ངོ་མ་ཞིག་ཉམས་སུ་ལེན་ཐུབ་པ་མ་རེད། ངོ་མ་རེད། རྒྱས་པ་རེད་བ། རེད། ཚང་མ་བྱས་ན་ཚང་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། རེད། ང་འདྲ་པོ་ཡིན་ན་དེ་ནི་བོད་གྲྭ་པ་ཞིག་དང་བོད་བླ་མ་རེད། ཡིན་ནའང་ང་ཡིན་ན་ཆ་ཚང་མ་ཅིག་བྱེད་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། ལགས་སོ། Because it is a difficult practice, which is very true, even for myself. I am a Tibetan, I'm a monk, in fact, I'm a Lama, and even I find it something very difficult to actually practice purely. དེ་ན་ནི་ད་ང་ཅག་གི་ཚང་མས་ཡང་རང་གི་ནུས་ཚོད་དང་བསྟུན་ན་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་འདི་ལ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཡར་བསླབ་པར་འགྱུར་དགོས་འདྲ། So this is why each and every one of us have to practice the Dharma of Lord Buddha in gradual stages of development. དེ་ན་ནི་ད་དཔེར་ན་ང་ཚོ་བོད་ཡུལ་ན་ཡོད་པའི་བླ་མ་སེར་མོ་ཨང་དང་པོ་ཞིག་ན་ནི་ངོ་མ་ཁོའི་སྲོག་ལ་ཐུག་ཀྱང་ནི་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་སྲོག་བཅད་རྒྱུ་དང་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་རྒྱུ་རྫས་རྐུ་རྒྱུ་ལ་སོགས་པ་རྩ་བ་ནས་བྱེད་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད། Like, for example, for those good lamas in Tibet, even at the cost of their life, they would never take the life of another living being, nor would they ever consider to steal or embezzle the possessions of someone else. དེ་ན་ནི་ད་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་དཔེ་མཚོན་ན་ཁྱེད་རྣམ་པས་ཡང་ད་དེ་རིང་ཉི་མ་གཅིག་ཕན་ཆད་ཚུན་ཆད་དེ་ད་དེ་ནི་སེམས་ཅན་གཅིག་གི་ཡང་སྲོག་མི་གཅོད། སེམས་ཅན་གཅིག་གི་ཡང་རྒྱུ་རྫས་མི་རྐུ། གནོད་པའི་ལས་རིགས་རྩ་བ་ནས་མི་བྱེད་ཟེར་ན་ཡང་དཀའ་མོ་རེད། ད་ནི་ད་ཨ་རི་མི་རེ་ཡི་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བསླབ་པ་ནི་མདོར་ན་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པའི་ལས་མི་བྱེད་པའི་ཐབས་ལ་བརྩོན་དགོས་རེད། Now then, let's take all of you. Maybe from this day onward, if you were to take a vow that from this day onward, I will no longer take the life of any living being, I will no longer take the possessions or steal from anyone else, take that which is not given to me, I will no longer intentionally harm any other living being. This might be difficult for you to do, to actually take that vow and keep it. But perhaps you have the aspiration to want to be able to do that, which means that you can begin to train and develop so that this is something that will become possible. ཡིན་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བསྟན་པ་དེ་ལ་གཞན་ལ་འཚེ་བ་དགེ་སྦྱོང་མ་ཡིན་ནོ་ཟེར་འདྲ། གཞན་སེམས་ཅན་ཟིག་ག་ནི་ད་བསམ་པ་ངན་པ་སྦྱོར་བ་རྩུབ་མོ་ཟིག་ཡོད་ན་དེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་དག་མ་རྩ་བ་ནས་མིན་གསུངས། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ནི་ད་ཐུགས་ཐག་བཅད་དོ་གསུངས་པ་ནི། If you are in the mountain, if somebody is harming other being, then he is not follower of Buddhism. Yes, yes. However, it should be understood that according to the Buddha's doctrine then, because the principal focus is to never harm any other beings, if someone sort of is said to be practicing or claims to be practicing Buddhism or the teachings of the Buddha but is harming others, then this is really to contradict the doctrine, and they're not really following the Buddha's teachings. དེ་ན་ནི་ད་ཚང་མས་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་གདུལ། གཞན་གྱི་སེམས་ནི་དཀྲུག་མི་བྱ། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡིན་ཟེར། རང་གི་སེམས་དེ་ཨུ་རུ་མི་རུ་སྐྱོང་རྒྱུ་བོ། མ་ཡི་གི་སེམས་དེ་མི་དཀྲུག་རྒྱུ་བོ་དེ་ལ་ནི་ད་རང་ཉིད་གང་ཡོད་ཀྱི་ནུས་པ་རྩལ་སྤྲུགས་བཏང་སྟེ་ཁྱེར་བ་དེ་ལ་བསླབ་དགོས་ནི་རེད། And this is why, too, it is said, and I quote, that one should always try, as followers of the Buddha, one should always try to tame one's own mind and to never disturb the mind of any other being. And so this is something that we all have the potential to do. And so gradually we must try to accomplish this, the taming of our own mind and to never disturb the minds of others. དེ་ན་ནི་ད་རང་གི་སེམས་དེ་ཆི་གི་སྐྱོང་དགོས་བསམ་ན་རང་གི་རྒྱུད་ད། ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་དང་མི་མཐུན་པའི་ཞེ་སྡང་ངན་པ་སྐྱེ་ཡོང་ན་འདྲ་གི། འདོད་ཆགས་ངན་པ་སྐྱེ་ཡོང་ན་འདྲ་གི། གཞན་ལ་ཕྲག་དོག་དེ་ནས་གཞན་ལས་ང་ལྷག་བསམ་གྱི་ང་རྒྱལ། དེ་ལྟ་བུའི་བསམ་པ་ངན་པ་དེ་སྐྱེ་ཡོང་དུས་ད་ལམ་སང་དེ་སྐྱེ་ཡོང་ནོ་དེ་ཤེས་ག་བཞག་ཤེས་ཡིན་ན་ད་འདི་ལྟ་བུའི་རྟོག་པ་ངན་པ་དེ་སྐྱེ་ག་འཇུག་མི་ཉན་བསམ་ད་དེ་ཁྱེར་འོང་ནི་དྲན་ཤེས་ཀྱིས་བཟུང་ནི་ཕྱིན་ཆད་དེ་ལྟ་བུའི་རྟོག་ངན་མི་སྐྱེ་ནོ་ད་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱིས་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་རབ་བསམ། ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་གསོལ་བ་ཡང་ཅི་ནུས་སུ་འདེབས་དགོས་པ་རེད། So how can this be done? For instance, when we are experiencing extreme upheaval of conflicting emotions, like a strong upheaval of anger or desire or jealousy or pride, that mind which thinks, "I am better than others," and these types of concepts that become overpowered in our mind, we should immediately recognize them with our awareness and recognize that this, in fact, is an upheaval of the conflicting emotions, which is something detrimental, unwholesome, and will bring about these unwanted results. And so with mindfulness, we should try to allow it to be pacified. And if it's difficult for us to do that, we should pray to the three jewels of refuge to bless us so that we will have the potential to be able to put these conflicting emotions to rest. དེ་ནས་གཞན་གྱི་སེམས་སྲུང་རྒྱུ་དེ་ཡང་ནི། ད་གཞན་ན་ནི་རང་གི་ལུས་ཀྱི་སྤྱོད་པ་ངན་པ་དང་། ངག་གི་གཏམ་སྣ་ཚོགས་ངན་པ་དང་། སེམས་ཀྱི་དྲན་རྟོག་ངན་པ་གིས་གཞན་གྱི་སེམས་དེ་དཀྲུག་པར་འགྱུར་ནི་རེད། Now, in terms of disturbing the minds of others, this occurs when we enact unsuitable physical behavior, when we speak negative words or say things to others which may harm them, or have negative thoughts. དེས་ན་ནི་ད་རང་གི་གཞན་གྱི་སེམས་དཀྲུག་བྱེད་ཀྱི་བྱ་སྤྱོད་ངན་པ་དེ་རང་གི་རྒྱུད་ལ་འབྱུང་འོང་བའི་གནས་སྐབས་ན། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་རབ་ན་ནི་རྩ་བ་ནས་སྤང་ཐུབ་ལྟར་གོ་ནས། གལ་ཏེ་དེ་ཙམ་མི་ནུས་ནའང་རང་ང་འགྱོད་པ་སྐྱེ། ཨའོ་ང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ཟིག་རེད། ད་ད་རུང་ངས་གཞན་གྱི་སེམས་དཀྲུག་པའི་ལས་ཀ་དེ་ལས་གི། ད་ཕྱིན་ཆད་ནི་འདི་ལྟ་བུ་རྩ་བ་ནས་བྱེད་མི་ཉན་བསམ་གྱིས། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ད་དམ་བཅའ་བརྟན་པོ་རེ་བྱས། དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་གསོལ་བ་ཡང་འདེབས་དགོས་པ་རེད། So, of course, it's best to be able to eliminate any type of conduct which disturbs the minds of others from the root. But if that's not possible, and if it happens that one has actually engaged in some activity, physically, verbally, or mentally, which has brought some distress or misery to someone else, then one should immediately try to feel a sense of true remorse and regret, and remind oneself that, for instance, I am a follower of the Buddha. This type of conduct is totally unsuitable. Now I truly regret this, and in the future I will try to abstain from doing this again, and to pray to the three jewels of refuge to bestow blessings. དེས་ན་ནི་ད་དེ་ལྟ་བུའི་ནི་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་མི་སྐྱེལ། རང་གི་བསམ་པ་དེ་སྲུང་ན་ཆི་ཞིག་གི་དགོས་པ་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་ཚེ་འདིར་ཡང་ནི་ཚེ་རིང་བ། ནད་མེད་པ། ལོངས་སྤྱོད་ཆེ་བ། གཟི་བརྗིད་བཟང་བ། ད་གཞན་གྱིས་བཀུར་འོས་པའི་གནས་སུ་གྱུར་པ་ལ་སོགས་པའི་ཡོན་ཏན་ཆེས་ཤིན་ཏུ་མང་བོ་ཞིག་ཏུ་འབྱུང་རྒྱུ་རེད། Now, if you were to ask, well, what are the benefits of actually being careful in terms of these points, these practices, to abstain from these unwholesome accumulations of harming others? The benefits are that in this very life, one will experience longevity, good health, increase of merit, endowments, happiness, and so forth. དེ་ནས་ཚེ་འདི་མ་ཟད་ནི་ད་ཚེ་ཕྱི་མ་ཡང་ནི་དེ་བདེ་བ་ཅན་ལ་སོགས་པའི་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་སུ་སྐྱེ། དེ་ནས་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འགྱུར་བ་ལ་སོགས་པའི་ད་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་བའི་བདེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཐོབ་ཀྱི་རེད། And not just only in this life, but in the future lifetime, one will be reborn in the realm of great bliss, Amitabha's pure realm, the Buddha fields. And these are places where the suffering of cyclic existence is non-existent. And gradually one is able to achieve the status of perfect enlightenment and never experience any kind of suffering again. དེས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་འདི་མྱི་གཅིག་གིས་ཉམས་སུ་བླངས་ན་མྱི་ཁོ་རང་ཡང་ནི་དེ་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་གྱི་རེད། ཁྱིམ་གཅིག་གི་མྱིས་དེ་ལྟ་བུའི་ནི་ཉམས་སུ་བླངས་ན་ཁྱིམ་ཚང་གང་བོ་དེ་བདེ་བ་དང་ལྡན་གྱི་རེད། གྲོང་ཁྱེར་གཅིག་གི་མི་རྣམས་ཀྱིས་ནི་དེ་ལྟ་བུའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་འདི་ཉམས་སུ་བླངས་ན་གྲོང་ཁྱེར་དེ་ཡང་ནི་དེ་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་ཀུན་ཏུ་བདེ་གི་རེད། དེ་ནས་རྒྱལ་ཁབ་གཅིག་གི་མི་ཚང་མས་ཡང་འདི་ལྟ་བུ་ཉམས་སུ་བླངས་ན་རྒྱལ་ཁབ་དེ་ཡང་ནི་ད་བདེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་རེད། དེ་མ་ཟད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་ཚང་མ་ཡང་ནི་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ཉམས་སུ་ལེན་རྒྱུ་ཅན་ཟིག་ཡིན་ན་ད་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ཡང་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་། ད་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དཔལ་ཡོན་དེ་ཡང་མངོན་དུ་གྱུར། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཅན་གྱི་སེམས་ཅན་སུ་ཡང་མེད་པར་ནི་ད་བདེ་དགེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་འབྱུང་རྒྱུ་རེད། So you see, if just one person actually practices the Dharma of the Buddha, Lord Buddha's teachings, the holy Dharma, then that one person will be free from suffering and will experience peace and happiness. If one family practices the Buddha Dharma, that entire family will be free from suffering and experience peace and happiness. If one town practices the Buddha Dharma, the entire town will be free from suffering and experience peace and happiness. Ultimate, permanent peace and happiness. If the entire country is practicing the Buddha Dharma, the entire country will be fully endowed in this way. If the entire world practices the Buddha Dharma, if all the beings in the world were to practice the Buddha Dharma, everyone would be free from suffering and would experience permanent peace and happiness, which would be to establish peace in this world, a situation in this world where there was no longer any suffering and only happiness. དེ་ནས་སེམས་ཅན་སུ་ཡིན་ཀྱང་འདྲ་གི། ད་བདེ་བ་བྱུང་ན་དགའ་ནི་ཟིག་མ་དང་སྡུག་བསྔལ་མ་བྱུང་ན་དགའ་ནི་ཟིག་མ་གཏོགས་མིན། བདེ་བ་མ་བྱུང་ན་བསམ་ན་ད་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་བསམ་ནི་སུ་ཡང་ཡོད་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད། Because anyone, everyone, only wants to have peace and happiness. Nobody wants to suffer. If suffering does not occur, everyone is happy. There's not a single living being who wants to suffer. དེས་ན་ནི་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བ་སྒྲུབ་པའི་ཐབས། སྡུག་བསྔལ་མེད་པར་བྱེད་པའི་ཐབས་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་འདི་ཁོ་ན་རེད། Therefore, in terms of that, the point is that it is only the Buddha who has been able to teach the methods which can bring peace and happiness to all beings and free all beings from suffering. དེས་ན་ཡང་ཐབས་མཛེས་པ་ལྟར་དུ་བསམ་བློ་ཞིབ་ཏུ་བཏང་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅིག་ཡིན་ན་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཆོས་འདི་ལ་དེ་ཁོག་པའི་ནང་ན་སྙིང་མེད་ནི་ཟིག་མགོ་ན་ཀླད་པའི་ནང་ན་མགོ་ན་ཀླད་པ་མེད་ནི་གང་ཟག་ཟིག་ན་མ་གཏོགས་མིན་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་འདི་ལ་མོས་པ་མི་སྤྲད་ཀྱི་ཟིག་རྩ་བ་ནས་ཡོང་རྒྱུ་མ་རེད། If you think carefully about this, about the attributes and the qualities, the unrivaled qualities of the Dharma, the Buddha Dharma, the teachings of the Buddha, then except for someone who doesn't have a heart in their body or a brain in their head, everyone else would be attracted to the Buddha with this type of strong faith. དེས་ན་ནི་ད་བརྟག་དཔྱད་ཞིབ་མོ་ད་རང་ཡང་ནི་བརྟག་དཔྱད་ཅིག་དང་ནི་ངོ་མ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བརྟགས་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ལ་མི་དད་པ་དང་མི་མོས་པའི་གང་ཟག་ཡོད་ན་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་དངོས་སུ་ཡང་ན་ཀླད་མེད་པོ་དང་སྙིང་མེད་པོ་ཟེར། ད་དེ་ལྟ་བུའི་ཐ་སྙད་དག་འདོགས་རྒྱུ་རེད། འདོགས་སྲོལ་ཡོད་ནི་འདོགས་ནི་རེད། བོད་ཀྱི་ཟེར་ནི་རེད། སྙིང་མེད་པོ། ཀླད་མེད་པོ་ཡ། ལགས་སོ། ལགས་སོ། So in Tibet, we actually have this saying, which is why I'm repeating this, because it really applies to someone who, in fact, had examined or investigated the qualities of the Buddha Dharma again and again and still doesn't have faith, is still unable to develop faith, then they're like someone who is heartless or brainless. དེ་ནི་ཡ་དེ་བརྩིས་ན་ཁོག་གི་ནང་ན་སྙིང་མེད་ནི་དང་མགོ་གི་ནང་ན་ཀླད་པ་མེད་ནི་རེད་བརྩིས་ན་དེ་ཟེར་ནི་མ་རེད། ད་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་ཟིག་གི་བལྟས་ན་ནི་ད་ཤ་ལོག་ལོག་ཟིག་ཁོག་གི་ནང་ན་ཡོད་ན་དེ་ལ་སྙིང་ཟེར་ནི་ཧ་ཅང་ཞིབ་པོ་བཤད་ནི་མ་རེད། ཀླད་པའི་ནང་ན་ཞོ་ན་ཞོ་མིན་དེ་མོ་ཉག་ཉོག་ཟིག་ནོ་དེ་ལ་ཀླད་པ་ཟེར་རྩིས་པོ་བཤད་ནི་མ་རེད། སུ་ཞིག་གི་ནི་རང་ཉིད་འགྲོ་ཡི་མདུན་ལམ་དུ་ཡང་དག་པ་ཟིག་ཤེས་ན་དེ་ལ་སྙིང་ཡག་གི་ཀླད་པ་ཡག་གི་ཟེར་ནི། Now, this is really not to be taken literally, like those followers of the Buddha have nice hearts in their bodies or brains in their head, but it means that those who are able to really follow the teachings accordingly so that they themselves are establishing true peace and happiness, then they are likened to individuals who are complete, that their lives are complete in this way. དེས་ན་ནི་རང་ལ་སྙིང་དང་ཀླད་པ་ཞིག་ཡོད་པར་འདོད་ན། ད་རང་གི་ཉམས་སུ་བླང་གི་ཆོས་དེ་མ་ནོར་བ་ཟིག་ཤེས་དགོས་འདྲེ་མིན་ན། ད་ཁྱོད་ཉལ་ཟིག་ཤེས། འགྲོ་ཟིག་ཤེས། བཏང་ཟིག་ཤེས། གོན་པ་ཟིག་གོན་ཤེས་ནི་ཙམ་ཟིག་གི་ནི་ཁྱོད་སྙིང་ཡོད་དང་ཀླད་ཡོད་ཟེར་སུ་གཅིག་གི་ཐ་སྙད་འདོགས་རྒྱུ་མ་རེད། But if you want to be someone with a heart and a brain, then you should practice the Buddha Dharma without any mistake. If you know how to sleep, if you know how to walk around, if you know how to eat and put clothes on, you still don't qualify as someone with a brain or a heart. བ་དེ་ནི་ད་ཆོས་ལ་དམིགས་པའི་འདོད་པའི་དད་པ་ཟེར་བ་དེ་དེ་ལྟ་བུ་ཟིག་ལ་ཟེར་དགོས་རེད། So if one has a strong aspiration towards the Buddha Dharma, then this is equivalent to the second level, the development of the second level of faith, which is a faith that wishes to emulate. དེ་ནི་དགེ་འདུན་ལ་དམིགས་ནས་ད་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་ཟེར་གྱི་དེ་ནི། ད་དེ་ནི་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ཟེར་གྱི་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་རྣམས་ལ་ཟེར་ནི་རེད། Now, the third level of faith is called fully convinced or irreversible, and this is likened to the way that one feels towards the third jewel of refuge, the Sangha. Now, the Sangha means the spiritual community who are the followers of the Buddha. དེ་ནི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ཟིག་ཡིན་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་གཙོ་བོ་ནི་ད་རང་དང་གཞན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་ཐབས་ཁོ་ན་ལ་བརྩོན་པ་ཞིག་རེད། And what that really means, that primarily those who are followers of the Buddha are people who are concerned with only employing the methods which bring benefit to self and others. དེ་ནས་ད་ བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་སུ་འཇུག་པའི་གང་ཟག་རྣམས་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་ན། ད་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ལ་མཚོན་ན་ཡང་ན་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་མི་སྐྱེལ་བ་ཐེག་པ་དམན་པའི་ལུགས་ཟིག་དང་ནི། སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་མི་སྐྱེལ་ནི་མི་ཚད་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་པ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལུགས་དང་། སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་པ་དེ་ཡང་ད་རྒྱ་ཆེ་བོ་དང་དཀའ་ཚེགས་མེད་པར་མྱུར་དུ་སྒྲུབ་པ་ནི་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ལམ་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་ད་དགེ་འདུན་དེ་ལ་རིགས་གསུམ་ཡོད་ཀྱི་རེད། Those who are followers of the Buddha in this world of ours these days fall into three categories. Those who follow according to the lesser spiritual pursuit of the Hinayana, who mainly practice the abstinence or abstaining from harming others intentionally. Those who practice on the level of the greater spiritual pursuit, or the Mahayana, who in addition to that practice the methods which bring benefit to others. And those who practice on the mantra pursuit, or the vehicle of Vajrayana, who incorporate the lower two practices into the employment of methods which are not difficult and which bring results swiftly and extensively. དེས་ན་ནི་ད་དེ་ལྟ་བུའི་ངས་ནི་ང་གི་ཆི་ཟེར་གོ་རྗེས་དུ་བྱེད་པའི་འགྱོ་ཞིག་འདྲ་ཟེར་གོ་གོ། དགེ་འདུན་ཆི་ཟེར་ད་བ་དེ་རེད། རིགས་གསུམ་པོ་དེ་རེད། དེས་ན་ནི་དེ་ལྟ་བུའི་ད་དཔེ་འཛིན་པའི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་ཡང་ནི། ད་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་གང་ཟག་ཟིག་ཡིན་པ་དེ་ངོ་ཤེས་བཞག་ན། ད་དེ་ལ་ནི་ཡིད་ཆེས་མི་སྐྱེ་བའི་གང་ཟག་ཡང་སུ་ཡང་ཡོད་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད། Now, if you meet with someone who is an individual who accomplishes the practice of bringing benefit to other beings, and if you recognize this quality in somebody, that there's someone who actually is able to help others and who is engaged in that type of practice, then you would feel a sense of confidence in that person. དཔེར་ན། ཁྱོད་ལ་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཡོད་པའི་དབང་དུ་བྱས་ནའང་ཁྱོའི་གྲོགས་པོ་དེ་ཁྱོད་དང་དངོས་སུ་འཕྲད་པའི་གནས་སྐབས་ན་ཡང་ན་ཁྱོད་དགའ་བ་སྤྲོ་བ་བཀུར་སྟི་བྱེད་ནི་ཟིག་ལྐོག་ནས་ཡང་ན་ཁྱོད་ལ་བསྟོད་པ། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་ད་དེ་ལྟ་བུའི་ཕན་ཅི་ཐོགས་བྱེད་ནི་ཟིག་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་ད་ཁྱོད་ལ་ནི་བྱ་གང་ཅིའི་ཐད་ཀྱི་ཡང་ན་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་གྲོགས་པོ་དེ་ལ་ཁྱོད་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ཀྱི་རེད། གྲོགས་པོ་ཁ་ཅིག་གིས་ནི་ཁྱོད་ངོ་བལྟས་ཡིན་ན་བསྟོད་དཀའ་བའི་ལྐོག་ནས་སྨད། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ཁྱོད་ལ་གནོད་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་ཐབས་ལ་བརྩོན་པའི་གྲོགས་པོ་དེ་ལ་ད་སུ་ཡིན་ན་ད་ནི་ཡིད་ཆེས་ཡོད་སྲིད་ཀྱི་མ་རེད། For example, if you have a friend, and this friend is someone who is beneficial, སོ་སོ་ལ་ benefit to you, who is beneficial to you, who shows you respect, who is a true friend, then this is someone that you will develop confidence in. You will be attracted towards and you will have confidence and trust in. Whereas if you have a friend who harms you, who abuses you, who disrespects you, it'll be very difficult for you to have confidence or trust in this friend. ད་དེས་ན་ནི་དེ་ནི་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ལ་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་སྐྱེ་དགོས་ཟེར་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་དེ་རེད། And this is the reason why the fully convinced faith is the level of faith that is experienced when we experience devotion in the third jewel of refuge, the Sangha. དེས་ན་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་མདོར་བསྡུས་པ་ཙམ་ཞིག་ཏུ་བཤད་ནི་རེད། དེས་ན་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་ཡང་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་དགའ་ས་ཡོད། ཨོ་སྤྲོ། Now, I have given a very brief explanation of the qualities of the three jewels of refuge. I would like to ask you, do you feel a sense of faith or devotion in the three jewels? Are you attracted to them? ཡ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་དགའ་ནི་ལག་པ་ཁྱོག་དང་ཆི་མོ་ཟིག་དགའ་གོ། Those of you who like the three jewels, raise your hand. ཡ། ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མི་དགའ་ནི་ཆོག་གི་དེ་ལག་པ་ཁྱོག། Those who don't like the three jewels, raise your hand. ད་ཧ་ཅང་གི་ཡག་པ་རེད། ཚང་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་དགའ་གོ། Very good. Now everyone likes the three jewels. ད་དེས་ན་ནི་ཁྱེད་རྣམས་ཀྱིས་དེ་ད་དུས་བཟུང་སྟེ་སྐྱེ་བ་ཚེ་རབས་ཀུན་ཏུ། དེ་འཕྲོའི་སྟོན་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སངས་རྒྱས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཀྱི་དེ་དང་ནི། དེ་འཕྲོ་གཞན་ལ་འཚེ་བ་མེད་པའི་དམ་པའི་ཆོས་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་རྒྱུ་དང་། ཆོས་དེ་ཡང་དག་པར་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་གྲོགས་དགེ་འདུན་པ་ཐམས་ཅད་དང་དུས་རྟག་ཏུ་འགྲོགས་ནས་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་བསམ་གྱིས་ཐམས་ཅད་དུ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པར་མཛོད་ཅིག། Therefore, from now on, from this moment onward, and throughout all of your lifetimes, I would like you to make the aspiration and the commitment that you will always be attracted to the unsurpassed and fully endowed teacher who possesses the most exalted qualities of any teacher in this world, Lord Buddha Shakyamuni, and that you will listen to the Dharma teachings and bring them into your life and practice them to the best of your ability, and that you will always befriend the Sangha community and choose them as your first choice in terms of companionship and friendship in this world. And in this way, you will be truly living out this feeling of devotion that you have in the three jewels of refuge as your absolute objects of refuge. དེས་ན་ད་དེ་ལྟ་བུའི་དམ་བཅའ་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་ཐལ་མོ་སྙིང་ཁར་སྦྱོར་ལ་ཚིག་འདི་བརྗོད་ལུགས་ཀྱིས། With this type of devotion developed within your mind stream, please bring your palms together at your heart and repeat after me. བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ད་ག་ད་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་ལ་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཐོབ་ནི་རེད། Now, all of you have received the refuge vows. དེ་ནས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཟེར་གྱི་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་དེ་ཡང་གྱུར་ནི་རེད། From this moment onward, you may call yourself a Buddhist. དེ་ནས་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་ཁྱེད་རྣམ་པས་ནི་ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གྱི་བྱ་བ་གང་བསྒྲུབ་ན་ཡང་ནི་ད་འགལ་རྐྱེན་མེད་པར་བསམ་པ་བཞིན་དུ་འགྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། And from this moment onward, whatever activities that you want to accomplish, whether they are spiritual or of this world, you will be able to accomplish them in a way that you have not been able to before. དེ་ནས་ནི་ད་མི་དང་མི་མ་ཡིན་པ་འདྲེ་བགེགས་ལ་སོགས་པའི་ད་གནོད་པ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཡང་ནི་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་ཐུགས་རྗེ་གིས་སྐྱོབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། And not only that, those humans and those negative spirits who do cause harm on other levels will no longer be able to harm you because you will be protected by the three jewels from this moment onward. ཁྱེད་རྣམ་པས་དུས་ནམ་ཡང་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དེ་ལ་བློ་ཁ་དུ་མ་ལོག་པ་ནི་འདུག་གི་དབང་དུ་བྱས་ད་ནི་ཁྱེད་ཅག་གི་ཚེ་འདི་མ་ཚད་ཚེ་ཕྱི་མ་ཡང་ནི་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལ་སོགས་པའི་ད་ངན་པའི་སྐྱེ་བ་རྩ་བ་ནས་ལེན་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། Now, as long as you don't ever fall under the power of incorrect view, if you maintain your vows and your commitment to the three jewels of refuge as you've stated it here today, then in this and in all future lifetimes you will no longer take rebirth in the three lower realms. དེས་ན་ནི་ད་ཁྱེད་རྣམ་པའི་ད་རེས་ཀྱི་དམ་བཅའ་དང་ནི་ཡིད་ཆེས་དེའི་སྟེང་གི་ནི་འགྱུར་བ་མེད་པར་གྱིས་དང་ཁྱེད་ཅག་གི་མི་ལུས་ཐོབ་པ་དེ་ཡང་དོན་དང་ལྡན་པ་ཉིད་དུ་གྱུར་ནི་རེད། And so, if you maintain this commitment and promise in an unchanging way, then you have truly, on this occasion, you have truly accomplished the purpose of a precious human rebirth. དེས་ན་ངས་བསམ་ན་ཁྱེད་རྣམ་པ་ད་མང་ཆེ་བ་ཞིག་ཏུ་ནི་ཅ་ན་ཏི་དེ་ནས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྐྱེས་པའི་མི་ཡིན་གྱི་རེད། ཕལ་ཆེར་ནི་ཨ་རིའི་ལུང་བ་ལ་སྐྱེས་པའི་མི་ཡང་ཡིན་གྱི་རེད། ད་ལྟ་ཁྱེད་ཅག་གི་ཚེ་གང་བོ་ལ་དེ་རིང་གི་བྱ་བ་འདི་ལྟ་བུའི་ད་གྲུབ་འབྲས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟིག་ཐོབ་མྱོང་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་བསམ་གི། So, now, as I look around, I think that we have a mixed crowd. There are many of you here who are native Canadians, and there are many who are Native Americans who have moved to Canada. At any rate, I do feel that today, for many of you here, this is the most important and valuable thing that you've ever done in your life. དེ་ནས་ད་ཁྱེད་རྣམ་པས་དེ་ཟེར་བའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་ཁྱེད་རྣམ་པས་ཕལ་ཆེར་མྱི་ཚེ་གང་བོ་ལ་རེད་ཡ། ད་ཨ་རིའི་ལུང་བ་ལ་དེ་རེད། ཅ་ན་ཏི་ཡང་དེ་ཡིན་གྱི་རེད། གཟའ་སྤེན་པ་དང་གཟའ་ཉི་མ་གཉིས་ཀྱི་དུས་ཚོད་མ་གཏོགས་མི་དེའི་རྟག་ཏུ་ནི་ད་ཟ་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་སྙན་གྲགས་སྒོར་མོ་ཀི་ལི་རེ་ལག་བསམ་འབད་པ་བྱས་ནི་རེད། Because whether you're from the United States or Canada, I think it's probably the same, that except for Saturday and Sunday, all of the other time in your life is more or less spent in the pursuit of getting enough food to eat and clothes to wear and to actually be able to just simply survive in this world, to maintain yourself and to accumulate some type of wealth or position. ད་ངོ་མ་གི་ཁྱེད་ཀྱི་མི་ཚེ་གང་བོ་དེ་ལ་འབད་རྩོལ་བྱེད་ལུགས་དེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ནི་ད་ཚོད་ཨ་རིའི་ཕྱུག་པོ་བ་གི་དཔེ་ལ་ཟེར་གི་ཟེར་བ་དེའི་རྒྱུ་རྩིས་དེ་གི་ཆ་ཐོབ་པ་ན་ཆོག་གི་ཅང་གི་གི་ཆི་གི་འབད་པ་ཟེར་དུ་བྱེད་མྱོང་བ་ཅང་མི་ཟེར་ན་འོ་ཁྱོད་དེ་རེད། ཡང་བསྐྱར་གསུང་རོགས་གནང་། གི་ཆི་གི་འབད་རྩོལ་བྱེད་སྟངས་དེ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ད་ལྟ་ཚོད་ཨ་རིའི་ཕྱུག་པོ་བ་གི་དཔེ་ལ། དེའི་རྒྱུ་རྩ་ཙམ་ཟིག་ཐོབ་པ་ན་ཆོག་གི་གི་ཆི་གི་འབད་རྩོལ་ཟིག་བྱེད་མྱོང་བ་ཨར་ཙི། གང་གསུངས། བྱེད་མྱོང་བས་ད་ནི་མྱོང་རུང་། ད་ད་ལྟ་ནི་ད་རྒྱུ་དེ་ཡང་དེ་ཙམ་ཟིག་ཟ་རྒྱུ་དེ་ཡང་དེ་ཙམ་ཟིག་སྙན་གྲགས་དེ་ཡང་དེ་ཙམ་ཟིག་མ་གཏོགས་ནི་ད་ག་གི་ཡང་འགྲུབ་མ་གང་མི་ཚེ་གཅིག་འབད་པ་དོན་མེད་གི་ལོག་ཚར་སོང་། ལགས་སོ་ལགས་སོ། So except for what you've been able to accomplish in terms of your goals of having enough food to eat, enough clothing to wear, and a certain state of status or enjoyment in this life, probably you haven't been able to accomplish too much more than that. དེ་ན་ནི་ད་ངེད་ཀྱི་ཚེ་གང་བོ་བྱ་བ་དེའི་གྲུབ་འབྲས་དེ་ལས་ལྷག་པ་ཞིག་ཏུ་དེ་རིང་ཐོབ་པ་གི་ཟེར་གཅིག་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཡང་དེ་རེད། This is why I made the statement that today you have done something more meaningful than you've done in your entire life because of the benefits that you will derive from what you just did. ཡིན་ན་ནི་ད་ཁྱེད་རྣམ་པ་མང་ཆེ་བ་ཞིག་སྔར་ནས་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་གྱི་རེད། ཕལ་ཆེར་ནི་དེ་རིང་གི་གནས་སྐབས་ནའང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཉིད་དུ་གྱུར་ཡོད་ཀྱི་རེད། གང་ལྟར་ཡང་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་དེ་ལ་ཡིད་ཆེས་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་བྱེད་ཀྱི་དེ་ནི་ད་ང་ཡང་ས་ཆ་འདི་ལ་ཐོན་པ་ཡང་དོན་དང་ལྡན་པ་རེད། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཡང་ནི་ད་རེས་ཆོས་ཚོགས་འདི་ལ་འཚོགས་ཀྱི་དེ་ཡང་ངས་བསམ་ན་ད་སྐལ་བ་བཟང་བོ་རེད་བསམ་གི། Now, many of you here probably are already Buddhists, long-time Buddhist practitioners, that's for sure. And some of you here today probably were not Buddhist before you came, and now you are. And now you're new Buddhists with an appreciation for the special qualities of the Buddha, Dharma, and Sangha. And so you are able to have confidence and trust in the Buddha, Dharma, and Sangha, and that is why you went ahead and took the vows. And so I feel that what's happened here this afternoon makes my journey to Canada something meaningful. And I also know for sure that it's something meaningful for you. And this is why I say that this is a fully endowed occasion. དེས་ན་སྐྱབས་འགྲོའི་བསླབ་བྱ་དེ་ཡང་དུས་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཁྱེད་ཅག་གིས་སངས་རྒྱས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་རྒྱུ་དེ་མ་བརྗེད། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་ནས་རིགས་ནི་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་འཚེ་མི་བྱེད་རྒྱུ་དེ་ཅི་ནུས་སུ་འབད་པར་གྱིས། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་རིགས་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་ཚང་མ་ལའང་གུས་བཀུར་ཡིད་ཆེས་དུ་ཅི་ནུས་སུ་བསྐྱེད་དང་། དེ་ནས་བསམ་པ་ཐམས་ཅད་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་དེ་འགྲུབ་ཡོང་ནི་རེད། So, the training that you must now try to engage in, as best as you can, includes at all times and in all situations, in having taken refuge in the Buddha, to make prayers to the three jewels of refuge, to help you and assist you on the path, to take them as your source of refuge. And having taken refuge in the Dharma, you should try your best not to ever harm any other sentient being intentionally, and in having taken refuge in the Sangha, you should try to have respect and confidence in those followers of the Buddha. དེས་ན་ད་དེ་རིང་གི་དེ་ནས་ལས་རིམ་དེ་གོ་སྒྲིག་བྱེད་པ་པོ་དེ་ནི་ད་སྙིང་རྗེ་དང་ཤེས་རབ་ལས་བརྩམས་པའི་ཆོས་དེ་ཤོད་ཟེར་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཡི་གེ་ནང་དུ་བཀོད་དག་དེས་ན་ངའི་ཤེས་རབ་དང་སྙིང་རྗེ་དེ་ཡང་ནི་ད་ཆུང་ཆུང་ཙམ་མ་ཡིན་པར། ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་དང་འདི་འབྲེལ་ད་དེ་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟིག་འབྱུང་བའི་ཆེད་དུ་ནི་དེ་གཏམ་བཤད་དེ་ཞུས་པ་ཡིན། Now, although the subject today was the subject of compassion and wisdom, in one way I feel that I've taken that and I've expanded it to encompass a teaching that gives you an ability to appreciate and understand all of the Buddha's teachings in one in one kind of an explanation which will benefit you in a way that could not be equaled by just giving only a talk on compassion and wisdom. And so therefore, I chose to expand this and to elaborate on a general subject of the Buddha and the Dharma and the Sangha, which includes compassion and wisdom. And I feel that this has surely been of more benefit to you on this occasion. དེ་ནས་ནི་ད་ང་ཡང་ནི་སྐད་ཆ་ཡང་མཁས་པ་མ་རེད། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་སྐད་ཀྱི་གདངས་དེ་ཡང་སྙན་མོ་མ་རེད། ད་མིན་ཀྱང་ནི་ད་དེ་ཐད་ཀྱི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཅིག་ཐུགས་ཧ་ཅང་སྤྲོ་བོ་བཟོ་གི་མ་རེད། ད་ཚིག་དེ་བཤད་པའི་སྙིང་དོན་དེ་ནི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་འདི་ཕྱི་ཀུན་ཏུ་ཕན་པ་འབྱུང་བའི་གཏམ་བཤད་བཟང་བོ་ཟིག་རེད་ནི་དེ་ཁྱེད་རྣམ་པའི་ཐུགས་ཉམས་སུ་སྟེར་བའི་རེ་བ་ཡིན། And I want you to know, too, that I don't consider myself to be very clever or skillful with words. I have kind of a style of just being honest and direct. And I felt that by really being even more so that way today, that there was a purpose here, because I did it so that I could give you something that would be of benefit to you in this and all future lifetimes. ད་དེ་ནི་དེ་རིང་གི་ལས་རིམ་དེ་ཙམ་ཟིག་ཡིན། དེ་ནས་སང་ཉིན་དང་གནངས་ཉིན་ལ་སོགས་པའི་ལས་རིམ་ཡང་ནི་ད་གོ་སྒྲིག་བྱས་འདི་ཁྱེད་རྣམ་པའི་ཅི་མོ་གྱི་ལས་རིམ་ལམ་ལ་འཇུག་པར་མཛོད། So for today, I will conclude the public section of the public talk, which is the public discussion, in my different teachings that I will give here. Starting tomorrow, there will be more specific topics and teachings that I will be giving, and so I hope to see you then.